Buenos días. Welkom dän Harn sien Hus. Hia es frei to sennen. Un ekj docht aun een Varsch, waut ekj vondoag zemorjes läs. Un ekj docht, saul ekj dän hia uk met junt toop läsen. Daut sajcht: Christus haft met sienen Doot onse Sinden betolt un nich mau onse, uk fa aule Menschen opp de Welt. Soo dit, Christus haft met sienen Doot aule Sinden betolt. Un nich mau bloos onse, haft hee fa de gaunze Welt. Soo, daut es wuarom wie hia aunstonen un wie wellen, daut de gaunze Welt saul jerat woaren. Un wie kjikjen opp, daut doa woaren noch väle Menschen no Jesus komen. Uk wan du online best, du best welkom en Harn sien Hus. Wie freien ons, die to seenen un daut du daut to hieren deist. Soo, wie kjikjen opp fa een grootet Dinkj, waut en dise Welt noch woat passieren. Väle Menschen woaren jerat un jeheelt woaren en Jesus sienen Nomen. Soo, nu go wie en Worship wieda. Ekj well sinjen fa emma von de Leew, du best met de Henj nom Himmel, Low un Pries ekj die. Wia veloaren en Diestren, wan du ratst mie rut. Ekj well sinjen fa emma von de Leew, du. It's okay, we're fine. Ekj wia mol blint, ekj kunn nich seenen. Jesus. Jesus, Jesus, wie woaren sinjen von de Scheenheit von Gott. Wie woaren die opphäwen. Wie woaren loten een scheenrikjnet Wierook oppgonen fa onsen Voda, Gott vom Himmel. Un dee rikjt sien Sän sien foadjet Woakj aum Kjriez. Jesus, dankscheen, daut du die hanjeefst. Jesus, dankscheen, daut du wieescht one Sind, one Fäla, bat aum Doot aum Kjriez. Dankscheen. Un du moakst de Sind kaputt derch dien Fleesch. Du vedaumst de Sind, soo daut wie kjennen Jerajchtichkjeit Gottes sennen. Soo daut wie kjennen komen, onse Henj opphäwen aus een scheenrikjt Jeroch fa die. Un daut wie kjennen die aunbäden, soo aus een Owent-Sacrifice. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Wie loden die hia en. Du best hia welkom, wiels et jeit om die. Du best hia welkom, wiels et jeit om die. Heilja Jeist, openboa Jesus vondoag. Openboa dän opp soon Level, wua wie dän noch nich ea jeseenen un jekjant haben. Openboa Jesus, daut wie een Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit haben. Heilja Jeist, dankscheen fa Jesus openboaren. Jesus, dankscheen fa Voda openboaren. Voda, dankscheen fa Jesus openboaren. Dankscheen, dankscheen. Wie kjennen nich aundasch aus dankscheen sajen. Dankscheen, Jesus. Wie sent hia toom aunbäden, toom envestonen sennen met dän Huagenpriesta. Wan wie bäden, dan sent wie envestonen met dän Huagenpriesta, waut Jesus es. Un doawäajen bäd wie sien Wuat. Un doawäajen bäd wie emma wada fa Revival, fa Erwakjunk. Wie weeten, wie jleewen fa de junge Menschen, daut es wua de Fia woat brennen. Daut es wua Erwakjunk woat passieren. Un ekj well junt hia een poa Varschen sajen, waut de Herr mie een Stekj trigj eemol säd. Jieda eena von junt, dee haft eemol Wuat jekjräajen von Gott. Un ekj well ons denkjen halpen, opp daut stonen to bliewen. Dit wia een Wuat, waut hee mie en de 14. Mei, jo, Klock 11 soo owes, jeef hee mie dit. Daut wia soo, du feelst die eenjemol Tieden soo, du weetst nich, nä, waut doa noch passieren, ooda, wiels daut es nich to seenen emma. Especially wan wie no de junge Menschen kjikjen, doa sent dee, daut doa es kjeene aundre Hopninj aus Gloowen fa dee. De Technology haft dee soo blint jemoakt un soo jebungen. Woo sitt daut vondoag dän Dach? Dit gonen see dit. Dan motten see bie een bät no de Sied luten seenen, daut see nich von noa aun. Oba daut Phone sitt die nich mea soo leicht en de Henj fa. Daut es enne Haunt. Weet jie daut? Daut es de jratste, kjenn wie dän Desch mol emol haben, please? Daut es de jratste Läaj un de jratste Aunfoot, waut de Fient vondoag haft. Daut es de Technology. Wie weeten daut, daut haft wada een junga Jung jedonen, disen Charlie Kirk dootscheeten. Weet jie, wäajen waut ekj daut jleew, waut hee daut jedonen haft? Meist Dach un Nacht aun Phone jespent no aundre Menschen jehorcht. Weet jie, waut daut to ons deit, onse junge Menschen, to ons, uk onse junge Menschen, ons 100 Prozent no eene Sied rieten. Eensiedich sennen, gaunz, dit es waut daut es, dit es waut ekj daut hab, un dit es waut ekj daut woaren doonen, un jie woaren uk. Wan daut nich, dan sent jie nich mea wieet aus dän Doot. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie kjeenmol opphieren met fa de junge Menschen bäden, daut doa waut Fia aunstekjt. Daut ekj erwoat, wan hia aunfangt, ver daut ieeschte Leet dit aunfangt to däwren, dan woaren de Jugend hia väaren sennen, un dee woaren daut dollste hupsen, dee woaren äare Henj daut hechste haben. Vondoag sent doa noch wie aus Elren, waut doa hupsen un onse Henj hech haben. Oba daut es mie nich goot. De Jugend saul ons hia leiden. De Jugend saul daut ieeschte en de väaschte Lien stonen un sajen: "Ekj sie jekomen toom Gott aunbäden." Jugend, wan jie daut woaren doonen, jie woaren derch de gaunze Wäakj Breakthrough seenen. Sieg woa jie seenen. Aus ekj mie doafäa feel ooda nich, oba ekj woa no väaren gonen, ekj sie jekomen toom Gott aunbäden. Gott haft mie hia hanjesat. Nich diene Mama un diene Papa. Waut sent, miene Elren sent soo stell, miene Elren sent Läajna, miene Elren sent stupid, miene Elren sent Heichla. Dan sie du nich eena. Wuarom jeist du dän selwjen Wajch, wan diene Elren soo stolt sent? Dan go dän Wajch, waut Jesus jegonen haft. Dan go dän Wajch, waut Jesus jegonen haft. Go nich dän Wajch, waut diene stupid Elren doonen. Weetst du waut, Elren, jie sent goa stupid. Even wan june Kjinja sajen, jie sent. Oba lot dee soont sajen. Lot dee soont sajen. Dee woaren eene Bejäajnunk haben met Gott. Dee woaren opphieren met soont sajen. Oba waut ekj hia nu well haben well, waut de Herr mie fa Wuat jeef. Daut wie krakjt, ekj hia daut, jieda eena, du aus Mama uk doa, du weetst krakjt, wan et fa jeit äwa onse Kjinja. Wie wudden bloos mol wellen oppjäwen, sajen, sieekj die aundre Elren. Soo mol aus die wäa vesteit to belieren. Finj mol ut, wäa die vesteit. Finj mol ut, wäa die leewen kaun. Finj mol ut, wäa die aules jäwen kaun, waut du frajchst. Wäm jeit daut noch mol soo? Wäa es ekj, wäa Henj opptohäwen, to sajen, dit es woo mie daut jeit? Mie jeit daut dusentmol de Moonat veleicht soo, daut ekj wudd jlikj han, see Kjinja to sajen, siet jie mol Elren, waut daut vestonen. Oba weetst du waut, dan sajcht de Herr, du best jeroopen fa diene Kjinja. Dan sajcht de Herr, wan ekj haud wult, ekj haud kunt Elren jäwen, aundre aus die. Oba krakjt du kaust daut. Krakjt du hast de Leew. Krakjt du hast de Vestentnis. Krakjt du. De Kjinja sent special, de Kjinja haben een diera Pries, dee sent waut wieet. Doawäajen es doa een Kaumf. Doawäajen es de Fient hinja die. Dan häw ekj mienen Kopp wada opp un saj, Herr, dankscheen fa onse Kjinja. Onse Kjinja sent een Säajen. Onse Kjinja woaren daut utläwen, waut du jesajcht hast. Onse Kjinja woaren daut kjrieen aul hia opp de Ieed, waut du jesajcht hast. Weetst du waut, ekj kjrieech, ekj woa noch bat hia komen. Ekj kjrieech soo noch eene sea groote Hopninj. Lisa säd, dee jeit daut krakjt soo väl. Wie vetalen väl von Dinja, woo wie ons feelen äwa dise Sach. Sajcht see, Herr Jesus haud to äa jesajcht, weetst du waut, diene Kjinja sent jerat, dee haben Jesus aunjenomen, dee gonen em Himmel. Un onse Kjinja sent uk. Un ekj jleew, de mieeschte von junt sent. Woat jesajcht, weetst du, woo du motst fa kjamfen? Fa dien Oafgoot. Weetst du waut, daut Oafgoot, waut du hia opp de Ieed beläwen kaust, daut es, wua de Fient daut gaunz dollste jäajen es. Doawäajen sent dise Lied woam, doawäajen kjamfen dee soo. Because dee wellen Gott. Hieet mie, Elren, aul dee, dee Teenagers un Jugend haben, hieet mie. June Kjinja wellen Gott. Doa es kjeene Twiewel, dee wellen Gott. Oba weetst du, von waut dee wajchrannen? Von dän Roop. Von daut Oafgoot, waut Jesus dee jejäft haft. Daut es von wua dee wajchrannen. Because de Fient kaun dee nich ut dän Himmel buten hoolen. Daut Bloot haft äare Sinden aufjewoschen. Oba daut Oafgoot, daut es een Kaumf. Kjamf fa de Kjinja äa Oafgoot. Wiels daut Oafgoot, ekj sie nich tofräd, miene Kjinja woaren daut Oafgoot hia opp de Ieed aul läwen. Nich een Dach. Von doa aun. Amen. Un nu Jesaja 44, dit wia krakjt, ekj wia opp miene Kjneeen en onse study room opp de Flua un ekj säd, Herr, waut west du mie sajen? Dan hieed ekj bloos, läs Jesaja 44. Hia mol waut Jesaja 44 es, dit es een sea, sea langa Kapitel, ekj well bloos some sajen. Un dit es fa junt rein aula. Aus Elren, uk aus junge Menschen. Jesaja 44, Varsch 3. Wiels ekj woa Wota noppjeeten opp de darschtje See. Un Äwaschwamunk opp drieeje Ieed. See, ekj darscht un ekj saj, Gott, ekj well daut seenen, waut du jesajcht hast. Dan sajcht hee, ekj woa doa Wota noppjeeten. Un ekj woa Äwaschwamunk jäwen opp de drieeje Ieed, sajcht hee. Wiels ekj woa mienen Jeist aun diene Nokomende utjeeten, sajcht hee. Ekj woa, sajcht hee. Dan sajcht hee, un mien Säajen woat opp diene Kjinja sennen. Mien Säajen, sajcht de Herr, woat opp diene Kjinja sennen. Un dan sajcht hee, dee woaren oppsprinjen, soo aus dise Trowiedenbeem, de willows, mank daut Graus. Weetst du, waut dee representieren, de Willowbeem, de Trowiedenbeem, dee wie nanen Trowieden, ekj weet nich, von wua daut Wuat kjemt. Oba dit sent de Beem, waut sea bosich wausen un väl Wota brucken. Un dee representieren bosich wausen un eene stoakje Wortel. Sajcht hee, dee woaren oppsprinjen. Mien Jeist woa ekj opp diene Kjinja jeeten. Dee woaren dän Säajen haben. Un dee woaren oppsprinjen. Weetst du waut nu? Dee woaren oppsprinjen aus een Trowiedenboom. Dee woat soo bosich wausen, stoakj sennen un deepe, stoakje Wortlen haben. Daut es, waut wie profezeien fa onse Kjinja. Weetst du waut? Dit es, waut wie bäden. Dit es, waut wie sajen. Dit hast du jesajcht, o Herr. Du sajchst to mie, miene Kjinja woaren dän Jeist noppjegoten woaren. Miene Kjinja woaren oppwausen soo aus willows biem Riefa. Un daut profezei, daut wie profezei. Näm daut Wuat, jieda Dach, go en äare Stow nenn. Go en diene Kjinja äare Stow nenn. Häw daut Wuat un saj, Herr, dit woat passieren. Jesaja 44. Hia opp daut Bad, laj daut Wuat doa nopp un saj, dit woat passieren. To dit sent miene Kjinja hia opp de Ieed. Dit woaren miene Kjinja läwen. Herr, ekj dank die fa dän Jeist utjeeten. Ekj dank die fa daut doa woat oppsprinjen. Un daut woaren jewaussen soo aus willows biem Wota jeplaunt. Wie woaren daut seenen. Wie woaren daut seenen. Amen. Soo, Sophia woat noch bäden fa Breakthrough. Nu hab wie daut meist doa. Ekj bäd krakjt fa eena von de Jugend, waut hia bie sent. Ekj froo bloos fa daut du woascht ons eene niee Anointing jäwen, daut wie woaren rutstappen ut dise Kjoakj, wie woaren Menschen daut sajen, woo goot du best. Dee woaren aunfangen diene goodness to schmakjen, dee waut doa buten sent. Ekj saj, jieda giant from addiction, jieda giant from depression, from anxiety, whatever daut es, Voda, jieda giant mott vondoag faulen en dien Läwen, in the name of Jesus. Ekj saj, de Kjäden woaren aunfangen to spretzen, in the name of Jesus. Waut emma dee von am jeplont haben, Voda. Ekj bäd, daut dee woaren diene goodness schmakjen, dee nich mea dee Dinja woaren wellen, waut dee bat nu haben jedonen, in the name of Jesus. Amen, amen. Jieda Giant woat faulen. Jieda Kjäd woat spretzen. Weetst du waut, Jugend, jie sent jeleeft. Weetst du waut, Jugend, wie jäwen waut rom aun junt. Weetst du waut, Jugend, jie weeten nich dän Wieet, waut jie en june Elren äa Hoat haben. Krakjt nu, wan see junt daut soo väl to jlikj meenen. Jie weeten nich dän Wieet, waut dit ons Hoat droagen deit fa junt. Ekj säd latst eemol to Vicente, doa es nuscht en mien Läwen, waut ekj jieren well seenen, aus mien eensja Sän. Ekj hab een Sän. Gott haud een Sän un dee jeef dän fa die, fa mie. Ekj hab een Sän. Un ekj well nuscht soo jieren seenen aus dee een Sän, waut de junge Menschen raden. Dee schnieden sikj, dee sent en Depression benn, dee fluchen, dee räden doot äwa äa Läwen. Wan dee utschaufen, dan grunzen dee. Wan dee no Hus komen, dan grunzen dee. Un dee sent jäajenaun, oba weetst du waut? They're rising up. They're rising up. Ekj well nuscht mea seenen aus miene Kjinja em Rikj Gottes. Wäa kaun sajen, ekj well nuscht jieren seenen aus miene Kjinja em Rikj Gottes? Kjinja, wan jie jleewen, daut june Elren sent jäajen junt, lot mie junt sajen, de gaunze Welt kaun noch jäajen junt sennen. Dan woaren de Elren noch oppstonen fa junt. Dis Jung, waut dis Murder begonen haft, wan ekj mie en dee Elren nenloten doo, daut es eene rikje, schmocke Famielje. Weetst du waut, doa es nich bloos Charlie Kirk jestorwen. Dise Famielje haft een Jlied veloaren en äare Famielje, derch waut hee haft doot jemoakt. Weetst du waut, daut es wua de Spirit von Jezebel han well, doot. Doot. Jleew nich, wan du jäajen aundre best, dee es jäajen aundre. Dee es jäajen die selfst. Dee es jäajen dien Läwen. Wie woaren daut nich lenja loten. Jo, daut woat ons aus Elren brucken en Eenichkjeit oppstonen. Opphieren met aum Desch sitten un von Läwenswota vetalen. Opphieren met aum Desch sitten von Kjleenjemeent vetalen. Opphieren met aum Desch sitten von Mennonitenjemeent vetalen. Opphieren met aum Desch sitten vom Harn sien Hus vetalen. Von Apostel John Wall vetalen. Fangt mol aun aum Desch von Jesus to vetalen. Fangt mol aun von Revival to vetalen. Fangt mol aun von Läwen to vetalen. Un wie woaren seenen, onse Kjinja woaren de Torch opppicken un rannen met dee. Onse Kjinja woaren dee opppicken un rannen met dee. Amen. Jesus, dankscheen. Wie jleewen daut. Soo, nu woa wie noch fa dise Persoon bäden, waut hia opp dise Board steit. Thank you, Kjinja, well jie no väaren, sorry. Kjinja, well jie eemol no väaren komen. Un aul dee aundre, häft june Henj opp. Aus een scheenrikjnet Jeroch fa dän Harn. Un wie woaren dee wada opphäwen fa dän Harn. Thank you, Jesus. Weetst du, wie sent jemoakt toom enstonen. Wie sent jemoakt toom fighten opp dise Ieed. Wie sent nich jemoakt toom soo wua dol sennen un doa fräwen. Wie sent jemoakt, dit es een battlefield. Wie sent jemoakt toom fighten. Wie sent warriors. Daut es wuarom wie enstonen fa dise. Daut es wuarom wie fighten fa dise. Un waut sent wie? Wie sent mea aus Äwakoma. Wie sent Jewenna. Un daut es wuarom wie woaren nich oppjäwen met dise, fa dise to kjamfen un fa dise entostonen, wäajen daut moakt een Unjascheet. Un weetst du waut? Gott siene Mercy rant dee aulawäajen hinjaraun. Dän siene Leew, krakjt soo aus dee ons deit. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut diene Mercy un diene Leew jieda een von dise hinjaraun es. Un daut es wuarom dee noch läwen, daut es wuarom dee hia noch sent. Un ekj bäd, daut dee woaren die seenen, un daut dee woaren sikj no die dreien. Ekj bäd, daut see woaren sikj nich mea kjennen trigjhoolen, see woaren sikj nich mea hoat moaken jäajen daut, oba see woaren sikj opmoaken fa die, Jesus. Ekj bäd, jieda eena kjrieen doont, woo hoat, woo jäajenaun, woo von Situation daut es. Oba dee woaren sikj no die dreien. Aules change en die, Jesus. Un ekj bäd, daut dee woaren bloos en diene Leew nenkomen, en diene Jerajchtichkjeit sennen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Dit sent aules Warriors fa die. Dit sent aules Leaders fa die. Doa woaren Prophets oppstonen, doa woaren Apostles oppstonen, doa woaren Evangelisten oppstonen, doa woaren Liera un Preachers oppstonen. Aule stoakje Liera, waut de Fient prooft trigj to hoolen. Ekj saj em Nomen von Jesus, dee woaren de Woarheit seenen un de Leew, un dee woaren gonen. Dankscheen, Jesus, daut es nu jenuach. Daut es enough. In the name of Jesus. And they will rise and go for you. Thank you, Jesus. Amen, amen. Rise and shine, for the Lord has been shining upon you. Stot opp un dach fa dän Harn, wiels dän Harn sien Licht schient opp die. Amen. Soo, wie woaren noch daut latste Leet aunbäden. Un wan du weetst, de eensje Hopninj, waut du hast, es aun Christus, komm hia bat väaren un bäd am bloos mol aun, soo aus wan du hia gaunz auleen en daut Aulaheilichste best, bie dän Altoa von Golt, waut doa een Ruak oppjeit ver dien Voda siene Näs. Wua dien Voda sajcht: "Yes, mien Sän, ekj hia die, ekj see die, ekj see daut Bloot, ekj see daut scheenrikjende Jeroch." Komm un bäd am aun, soo aus wan kjeen aundra aus du un de Voda doa sent. Amen. Cuán grande abismo entre nosotros, cuán alto monte falla escalar. Halleluja. Onse Hopninj es en Christus Jesus. Amen. Soo, welkom hia en dän Harn sien Hus, wua daut scheen jeit to sennen. Wiels du best de Kjarpa von Christus, un wua de Kjarpa von Christus es, doa es Frieheit. Wiels du best Gott sien Jeist. Soo, de Kjinja kjennen Kjinjakjoakj gonen. Un een Dinkj, waut wie von nu wieda woaren doonen, hia sent nu wada mea kjliene Kjinja. Eene Tiet haud wie hia soo weinich kjliene Kjinja, un dan bleef dise unjaschte Stow ladich, wan doa wäa wia, om dee oppaussen. Oba nu sent wada mea kjliene Kjinja un noch een Deel en Kong. Soo, Halleluja. Un nu woat von nu wieda wada doa wäa bie sennen. Mames, wan junt jankat, doa met de Kjinja toop nenn to gonen, jie sent gaunz welkom. Ooda dee doa nenn brinjen, dee doa bliewen uk. Soo, de kjliene Kjinja, soo kjlien aus du reed best, om dee doa nenn brinjen, bat 3 Joa. Dee woaren hia unjen en dise Stow sennen, jlikj doa nenn, wua dise Bilda doa aun de Däa sent. Ekj weet nich, waut daut doa sajcht von age. Veleicht sajcht daut doa von kjlien bat 3. Oba anyway, dee Stow. Un doa woaren de Kjinja oppaussen un met dee spälen. Un wan du west han, dee sellen die sajen, wan aun daut Kjint fält, dee fält to changen, ooda en Bodstow to halpen, lot dee daut doa bie bloos weeten, sajcht dee daut, daut dee sellen junt sajen, kom, dan woaren dee soo. Un wan jie wellen han, dee sellen daut doonen, dee sikj daut äwanämen, dan daut es uk, schauft uk. Oba veleicht, wan daut, doa sent junge Mejalen von doa bie, un see weeten nich, nä, soo, dee kjennen junt sajen, un dan woat fein schaufen. Un äwent sent wie noch emma bloos wausen en Christus. Un wan jie online horchen un jie weeten nich, nä, wanea, woo foaken hab ekj Kjoakj, daut es aule Friedach, haulf 8 un aule Sindach, Klock 10 zemorjes. Welkom. Daut du aul lang jewult hast, nu hast du nich jewäa, bräakj de Kjäden entwee. Ekj sie mie gaunz secha, doa sent aun Yancey Kimbra een Deel, waut hia nenn wellen, oba waut jie, waut wie Menschen verfälen, dee sikj daut noch nich. Oba dee bräakjen daut Hus entwee. Even wan dee en Pyjamas horchen. Dise Lied von Kanada, waut emma wada ons een grooten Säajen sent. De Fru haud jesajcht, wie horchen väl mol en Pyjamas, oba nu woa wie ons aunfangen schmock auntotrakjen, soo. Wäajen daut, waut John hia Friedach sajen deed. Weetst du, wuarom daut wichtich es? Dan bewiest du daut, die es Gott wichtich. Du, wan wie ons schmock auntrakjen, wan wie no de Kjoakj komen. Wie komen aus een Kjennichskjint. Wie komen dän Harn aunbäden. Ons es daut wichtich, waut wie doonen. Un nich mau bloos no de Kjoakj, uk derch dän Dach, de Wäakj äwa. Wie repräsentieren Jesus hia. Un Jesus es bloos een Jesus von schmock loten. Un doawäajen jlikjen Menschen sikj schmock auntotrakjen. Un wan du opp eemol best, bat du kommst, du jlikjst daut Veliemte, dan froag die, wäa es hinja mie? Amen. Eene Tiet wia wie sea, sea hunjsch un daut Veliemte bie, oba daut kjemt de bosich rut. Menschen woaren daut boolt oolt, wan dee woaren daut doch enn, daut es nich wäa ekj sie. Met de weekje Pyjamas. Soo, oba nu woa wie wada aum Jeläajenheit jäwen, daut jie kjennen trigjbrinjen, daut jie kjennen seien. Un june 10 Prozent nenbrinjen. Dit es eene Jeläajenheit. Ekj hab junt daut emma wada jesajcht, daut jeit nich om mie, daut jeit nich om John, daut jeit nich mol om soo väl om, jie hieren toom Harn sien Hus. Daut jeit om, jie sent een Kjint Gottes. Jie sent een Jlied von Christus sien Kjarpa. Un wie weeten, daut wie wudden aula jlikjen, wan aules fa frie wia. Oba daut es actually nich. Un doawäajen doo wie emma wada de Jeläajenheit jäwen. Un wan du nich ne Openboarunk hast un du weetst daut nich, daut es dient. Daut es nich mient. Ekj prädj, wua ekj ne Openboarunk äwa hab. Ekj prädj, waut ekj läw. Wan du wundasch, aus wie daut selfst läwen, daut deed wie aul lang ver wie hia sent en de Kjoakj leiden, en dise Kjoakj leiden, dan läw wie dit aul. Bloos daut es emma stoakja jeworden, emma mea Openboarunk derch wie daut Wuat studieren un wie prädjen daut. Because aus de Mensch seit, dee Arnt kjricht hee. Soo, wan wie daut Wuat prädjen, dan woat bloos emma stoakja en ons, because wie kjrieen de Arnt von daut Wuat. Un je mea woa wie bloos jäwen. Je mea woa wie bloos, wiels de Openboarunk woat emma jrata. Un daut es waut ons scheen jeit. Wan wie en Christus Jesus läwen un wie weeten, von wäa ons Vesorja es, wäa waut romjeft aun ons, wäa ons waut vesproaken haft, because dan kaun de gaunze Welt noch sajen aundasch aus et es, dan sto wie noch emma opp daut Wuat. Wiels wie haben nich waut aundret. Jieda eena von hia bie, jleew ekj, es bat doa jekomen, daut du sajchst, ekj weet nich mea wuahan. Wie haben jeschmakjt, daut du best de läwendja Gott sien Sän. Nu hab ekj nich mea waut aundret. Un nu sent wie dan nich mea bloos Hiera, nu sent wie Doona vom Wuat. Because wan wie Jesus äten, daut Broot, wan de showbread sent, en daut Heilichste, wan wie daut Broot äten, dan es doa nich waut aundret, aus dan doo wie daut uk foljen. Because wie wudden aula onjemaklich un krank romgonen, wan wie daut nich foljen. Wäajen waut? Wäa weet daut, wan du daut aul weetst, nu deist daut nich, waut deit daut to die? Daut diat nich soo lang, dan es de Vekloaga doa un de Beschuldja doa. Dan sajcht hee: "Oh, kjikj mol du, oh, weetst du waut?" Un dan motten wie ons goanich jefaulen loten, daut hee ons beschuljen kaun, wiels Jesus es beschuldicht worden, faulsch fa ons. Soo, nu sent wie bloos doa, wie äten daut Broot un wie doonen daut, waut daut Broot sajcht. Wie doonen daut, to waut daut Broot jejäft es. Daut es eene Noarunk fa ons Kjarpa. Soo, de finances es eene Noarunk fa ons gaunzet Läwen. Wan du dee nich hast, dan hast du nuscht. Soo, doawäajen folj wie daut bloos, waut jeschräwen steit. Amen. Un dee, waut noch nich doonen, dee woaren boolt. Daut es best doa. Un nu woa wie mol Psalm 25 von 12 bat 15. Woa wie dee Varsch mol checken, waut hee doa sajcht. Psalm 25, 12 bat 15. Un David es een Maun, wua wie emma wada sellen von lieren. Emma, emma, ons gaunzet Läwen lang, wiels dee haud de Openboarunk von de Bindeskjes, von daut Broot, von dän Laumpenhoola, von dän Altoa, doa wia nuscht, wua David nich eene Openboarunk haud. Un dee haud dän Hunga un Darscht no de Woarheit un dee läwd de Woarheit. Wan wie ons väastalen, David haud nich mol dän Heiljen Jeist. Dee haud de Bindeskjes. Daut es wua de Herr nu wia. No Gott siene Jäajenwoat, woont Christus selfst es. Daut es waut wie Friedach woaren aunlieren. De Bindeskjes, woont Christus selfst es. Un dee Bindeskjes auleen, dee haud siene Freid soo groot aun, daut dee foljd daut, dee deed daut, waut dee en äwa eene Openboarunk haud. What about du un ekj, waut een Heiljen Jeist, Gott sien Jeist en ons haft? Woo väl leichta kjenn wie daut noch foljen, aus David kunn? Soo, wan daut fa David mäajlich wia, dan es et fa ons aul mea aus mäajlich. Amen? Because wie haben Gott sien Jeist en ons. Un hia mol waut es dit sajcht, Psalm 24, 12. Who is the man that fears the Lord? Wäa es de Mensch, waut dän Harn fercht? Dän woat hee lieren en dän Wajch, dän hee sikj wält. Okay, dee rät hia von dän Mensch. Wäa es de Mensch, waut dän Harn fercht? Best du brow jenuach sajen: "Ekj sie dee, ekj sie dee. Ekj fercht dän Harn"? Soo, waut sajcht hee dan nu to die un to mie? Dän woat hee lieren opp siene Wäaj. Okay? Dee woat hee nu lieren. Dan es et nu nich mea een Twiewel, hee woat. Un dan, hee selfst woat wonen en prosperity. Prosperity es bloos een äwaraundet, toonämendet, en jieda area. Nich bloos finances, physically un jeistlich, en aule dree areas woascht du toonämen, du woascht doa bennen wonen, sajcht hee, en prosperity. Un siene Nokomen woaren de Ieed oawen. Diene Nokomen woaren de Ieed oawen. Wäa sajcht dit selfst? Wäa sajcht selfst, diene Nokomen woaren de Ieed, de Welt oawen? Jesus sajcht daut. David wist, von waut hee hia rät. Soo, wan wie dän Harn ferchten, dan woat hee ons lieren. Un soo aus wie aul von de junge Menschen räden, dee woaren daut oawen. Daut aul, waut hia opp de Ieed vesproaken es, woaren dee oawen. Un nich mol bloos dit, daut aule Eewichkjeit en Christus Jesus, em Paradies, em Gott sien Troonstow un en daut niee Jerusalem. Varsch 14. And the secret of the Lord is with those who fear him. Soo, dit Vestäakjende von däm Harn es met dee, waut am ferchten. Ferchst du am? Yes, du deist. Nu es met mie de secret. Waut es de secret of the Lord? Daut es de Bindeskjist. The Ark of the Covenant. Daut es daut, dän Bunt, waut Jesus met die jemoakt haft. Daut es de secret, waut doa fa ons vestoaken es. Waut nu en dise Tiet to ons openboat es. Wäarent Jesus es oppjestonen. And he will show them his covenant. See? Un hee woat ons wiesen sien Bunt. En miene Uagen, my eyes are ever toward the Lord, sajcht hee. Miene Uagen sent emma oppjeleit no dän Harn. Wiels hee woat miene Feet ruthoolen von daut Nat. For he shall pluck my feet out of the net. Wäa es dit Nat? Daut sent onse Fiend, waut jäajen Gott sent. Un wäarent dee jäajen Gott sent, sent dee jäajen die. Un dan sajcht hee, diene Feet woat hee doa buten hoolen. Woone? Dee waut dän Harn ferchten. Un du ferchst dän Harn. Diene Feet woat hee doa buten hoolen. Soo, nu, wan wie haben aul von dän goldenen Altoa jelieet, un dan stalen Froagen opp, waut kaun ekj dan nu bäden, waut saul ekj nich bäden, waut es jeistlich, waut es jerajcht, waut es Jerajchtichkjeit. Krakjt soo aus, wan wie nu wudden bäden fa finances. Nä, oba ekj kaun nich aus een Pracha komen, nich soo? Wiels Jesus haft je aules betolt, woo saul ekj nu bäden? Waut kaun ekj nu bäden, wan ekj hab noch nich breakthrough, ekj läw daut noch nich, waut jeschräwen steit. Daut es noch nich to seenen en mien Läwen. Woo saul ekj nu bäden? Dit Wuat. Waut sajcht hee hia? Dan sajchst du: "Ekj fercht dän Harn un hee lieet mie opp dän Wajch to gonen. Un wäarent ekj dän Harn fercht, ekj selfst woa en prosperity wonen. Ekj selfst woa en prosperity wonen." Dit es daut Wuat. Du hefst diene Henj opp un dankst am: "Herr, ekj dank die, daut ekj die ferchten kaun. Herr, ekj dank die, daut du hast vesproaken, ekj woa en de prosperity wonen. Un ekj näm daut aun. Ekj jleew daut, ekj sto fa daut." Un wan du een Deel Schult hast, dan sajchst: "Herr, daut steit jeschräwen, ekj saul kjeen Mensch waut schuldich sennen buta Leew. Un daut claim ekj, daut jleew ekj. Ekj woa kjeen Mensch waut aundret schuldich sennen aus Leew. Nich een Cent woa ekj woa schuldich sennen. Wan ekj vondoag noch sie, dan saj ekj: Herr, dien Wuat steit, daut stemt, ekj woa daut en mien Läwen seenen." Un wan du doa buten best, dan sajchst du: "Herr, ekj dank die, wiels ekj weet, von wua miene prosperity kjemt. Ekj weet, wäa mie rikj jemoakt haft. Ekj weet, opp wäm ekj mie veloot. Ekj weet, von wua mien Haben un Goot kjemt. Un die jäw ekj de Ea. Die jäw ekj de Harlichkjeit, wiels ekj weet, daut daut hab ekj mie nich vedeent. Wan daut no miene Vedeenst nu jinkj, dan wia ekj een Pracha von wua ekj kom." Daut es woo du bätst en disen area. Daut es woo du vetrust en disen area. You just claim the word. You speak the word. Du sprakjst daut ut un du receivest daut. Du deist nich mea läsen: "Herr, woo, jo, daut steit." No, no. You claim it as dien. Du sajchst: "Herr, dankscheen, dit hast du to mie jesajcht. Dit näm ekj aun, dit jleew ekj." Kjenn wie seenen, waut daut shiften en ons gaunzet Läwen? Seen diene Jelttausch niemols soo aus waut du doa bennen sitst. Wan dee gaunz ladich es, du kaust dee nich ladich seenen. Un wan dee gaunz voll es, dan kaust du daut nich seenen, dan kaust du oam seenen. Weet jie, dise Läs, waut de Menschen fälen, un dan woa jie stolt woaren. Weet jie, daut gottesferchtje Mana un Frues, daut daut sea deemietjen. Wäajen waut deit ons daut deemietjen? Wiels wie hauden ieescht mol Gloowen, ea wie eenatlei hauden. Wie sagen Schult, wie sagen Lekj, wie sagen en Jestän, paycheck to paycheck, daut es von wua wie komen. Daut es waut wie sagen, un nu woa ekj stolt woaren, wan de Herr mie säajent, daut woat mie Flett opp mien Jesecht brinjen. Wan de Diewel die veleicht derch onjleewende Jleewende, shut the mouth of the devil. Weetst, wan daut brukt, saj dit, fang daut aun em Jesecht to sajen: "Ekj jehia dän Harn. Ekj woa dän Harn huach häwen. Daut steit jeschräwen, wan hee mie ieescht haft aules jejäft, nie Hiesa un Borms un Vee un Launt, dan vejät nich, von wua daut kjemt, daut kjemt vom Harn." Daut es woo brow du motst met daut sennen. Na, veleicht woat daut soo sennen. Weetst du, wan wie ons nich secha sent, dan kjemt doa een schmocka Maun met Eisenbaunt, waut sea rikj es, for sure soona. Doa haben wie ons dit nich to sajen, doa wie aun de Rikj sikj to sajen. Kjemt doa sajen: "Oh, du woascht dan veleicht stolt woaren. Ooda daut es veleicht goanich Gott sien Wellen, even wan du daut uk west, oba Gott kjant dien Hoat un dee beschitzt die, daut du nich woascht stolt woaren." Weetst du waut, krakjt endoont aus daut Millionär es, krakjt endoont aus du twee Eisenbauns aun hast, dan steist du noch fa dien Rajcht aun. Dan sajchst du noch: "Waut de Herr jesajcht haft, es mient." I don't care, wan du hia ver en kjliene Mejal sitst, waut du sajchst, es Trubbel jlikj. Weetst du waut, dee es jestorwen. Dee läft nich mea. Wiels du em Grauf läfst, sitst du doa noch. Oba ekj sie doa rutjekomen, ekj see doa nich mea, waut du sitst. Ekj see dän Harn. Ekj sie jedeemootijcht ver dän Harn, wiels ekj hab aunjefongen daut Wuat to jleewen. Nu hast du, daut du noch nuscht hast. Veleicht eene Froag, es dit fa mie uk? Weetst du, waut jeschräwen steit? Gott haft kjeene aunseende Persoon. Dee leeft die met dee Leew, waut hee Jesus leeft. Un wan Jesus en die läft, woo jleew jie, kaun dee irjentwaut Oamet produzieren? Christus kaun nich Oamet produzieren. Gott vom Himmel läft en disen Tabernakel. Un Gott von Golt, opp de Ieed, daut Zeltmissel von Golt jebut, de Tempelmissel von Golt jebut. Un daut represent mie. Un ekj jleew, daut Golt, wan Jesus es mie to Golt jemoakt haft, woat waut Oamet produzieren. Shut up, devil! That's a lie. Daut sent Läajes. Gott kaun nich waut Oamet produzieren. David siene Fru, woone sikj nich freien kunn to daut Bloot un daut Opfa un waut David haud, dee kunn nuscht produzieren. Oba David kunn. Un daut wia een oola Bunt. Kjinja Gottes, wan de niea Bunt nich mea haft aus de oola Bunt, dan woa wie weens soo daunzen aus em oolen Bunt deeden. Waut meent dan, dee haft mea wia nia, oba daut es nich Woarheit, daut sajcht en Hebräa, de niea Bunt es bätre Vespräakjungen aus de oola. West nu aul daunzen? Ekj well. Because ekj hab dän oolen aunjefongen to vestonen, uk dän nieen. De niea es opp bätre Vespräakjungen aus de oola. Un wan David em oolen Bunt daunzen kunn un prosperous sennen kunn, dan kaust du em nieen uk. Noch väl mea aus em oolen. Wie haben beides, waut de Väavodasch nich hauden. De Väavodasch hauden daut Laum, daut Tia, waut jeschlacht must. Un wie haben daut heilje Laum vom Himmel, waut jeschlacht worden es. Amen. Soo lot die nich mea faulen. Opp kjeene Wies. Räd nich, waut du sitst. Räd nich von de ladje Jelttausch. Räd nich mea von Schult. Moak bloos sure, de Schult, waut ekj hab, jieda Penny woat betolt woaren. Woa nuscht schuldich sennen buta Leew. Wiels ekj fercht dän Harn. Ekj fercht dän Harn. Amen. Soo, un daut es, wua wie daut woaren loten. Because wie doonen doa nuscht too un nuscht wajch. Wie woaren daut Massa schoap loten, soo aus daut es. Nu, wie woaren bloos noch een Varsch läsen. Dit es en Psalm 35, Varsch 27 un 28. Hia sajcht hee wada, dit wieren bloos Psalmen, you know, David. De Psalmen sent nich aule von David, oba väle von dee sent, dit es. Un daut sajcht, Psalm 35, 27, 28. Let them shout for joy and be glad. Lot dee juchen fa Freid un fa dankboa. Wiels sien favor, who favor my righteous cause. Daut kaun ekj nich opp Plautdietsch nich sajen. Doo daut selfst läsen, waut du läst. And let them say continually. Lot dee sajen, aunhoolen. Lot dän Harn gemagnified woaren. John haud soo noch von magnifying, von daut mol dicht bie holen. Sajcht hee, lot dän Harn dicht bie jeholt woaren. Wäa sien pleasure, sien Vejnieejen aun de prosperity haft von sien Deena. Hee haft sien Vejnieejen aun dee. Hee freit sikj fa dee. Dit, ekj stal mie nich waut aundret väa, aus de Herr sajcht, dit es mien Sän. Dee jleeft, waut ekj jesajcht hab. Dee jleeft nich, daut daut dän Fient jehieet. Dee jleeft, daut am jehieet haft, wiels hee es mien Oafgoot. Ekj hab daut jeorwen. Un miene Tung woat räden von siene Jerajchtichkjeit. Hia wie daut? Dee, wäa prosperity haft en Christus Jesus, wäa daut weet, von wua daut kjemt, dee rät von siene Jerajchtichkjeit. Dee rät nich von stolt woaren. Wan du aul Angst hast fa stolt woaren, daut es aul een Tieekjen von du best stolt. Wuarom felt die daut emma wada bie, ekj woa stolt woaren? Wiels daut es een Jeist, waut en die operating deit von stolt sennen. Wan du deemootich best, dan rätst du von Deemoot. Waut es Deemoot? Daut aunnämen, waut Gott jesajcht haft. Daut jleewen, waut hee von sien Sän jesajcht haft. Du velichst am nich mea lenja. Daut es Deemoot. Du woascht nich beschäftijen met, veleicht well Gott daut nich, du woascht dan opp eemol stolt woaren. Beese Fient, du best stolt. Ekj sie nich. Ekj hab daut aunerkjant, wäa Jesus es. Ekj jleew daut, wäa hee es. Un dan sajcht hee, and of your praise all the day long. Un miene Tung woat räden von diene Jerajchtichkjeit un von dien Lowen dän gaunzen Dach äwa. Wan du een Deel sitst, low dän bloos dän gaunzen Dach äwa. Waut jleew jie, daut ekj ieescht emol ver ne Openboarunk haud, wan ekj en een grootet nieet Hus nenkjeem? Ooda woaren sikj aulemol aun oprechtich toop to schaufen? Veleicht sent et Narcos, nä? Veleicht sent et. Wie weeten daut veleicht bloos goa. Dit wia daut stolte Denkjen. Un veleicht haft hee sikj daut toop jestolen. Veleicht haft hee irjentwaut väl diera vekjeept aus dän Pries haft. Dit jeit nich mol, daut somebody nu mol kaun soo väl haben. Dit mott onoprechtich sennen. Weetst du, ekj saj nich, daut hia nich faulsch un soo es. Wäa dän Harn nich fercht, daut es daut soo. Oba even wan daut soo es, nu sie ekj daut nich mea. Wäajen waut nich? Wiels ekj kjikj derch Gott siene Uagen. Ekj kom dan aun un saj, wow, jeit die dan noch mol soo, du kjemst somewhere aun, die jeft daut soone Freid, daut feelt sikj soo, daut es dien. Wäa haft daut beläft? That is crazy. Daut kjrieech ekj dise Wäakj ne Openboarunk. Especially wan wie en Oasis romfoaren, ooda hia hinja bie La Sierra, dan frei ekj mie emma soo. Un daut wia kjinjrich. Wie haben noch nich soont. Daut es doa noch nich to seenen. Un daut wia soo kjinjrich, aus wan ekj mie freid, aus wan daut mient wia. Dise Wäakj hia ekj een Teacher, ekj jleew, wia Jesse Duplantis, sajcht hee, dee krakjt dit säd hee doa. Säd, weetst du, wuarom die daut soo deit? Wiels de Herr sajcht to die, krakjt soo dit kaust du daut haben. Dit es waut ekj fa die actually hab. Du freist die, du weetst nich waut. Wäa von ons freit? Un wan du daut ieescht sitst, dan woat daut passieren. Because du hast Gloowen. Gloowen kaun seenen. Ieescht jleefst du, wan du nich sitst, oba wan du ieescht jleefst, dan sitst du. Even wan noch kjeen aundra deit. Daut es woo Gloowen schaufen deit. Soo, un dan opp eemol komen wie bloos soo, wow, daut feelt sikj aules no mie. Un ekj kunn de Menschen seenen, ekj säd, Maun, ekj frei mie fa de Menschen. Kjikj mol, waut dee enjoyen kjennen. Kjikj mol, woo väl dee haben toom Gott sien Rikj buen. Kjikj mol, waut et doa äwaschelt. Wäajen waut kaun ekj opp eemol soo sennen, wan ekj de Menschen nich kjan? Veleicht es et von de Welt sien Rikj, ekj saj nich, daut nich es. Oba wuarom denkj ekj opp eemol aundasch? Wiels ekj hab am opp eemol aunjefongen kjanen to lieren. Miene Uagen kjikjen opp eemol derch Gott. Ekj saj opp eemol, wow, Gott, du best soo väl aundasch aus waut ekj jedocht haud. Du hast soo väl mea aus waut ekj jedocht haud. Un daut es nich mol dient, du woascht de Kjinja daut jäwen. Gott jeit daut nich om sikj, dän jeit daut om ons. Amen. Un wan wie woaren Gott sien Wuat räden, woa wie mol seenen, woo bosich Menschen woaren ut Schult rutkomen. Doo kjeen Negatiewet mea räden, räd bloos dit. Lot daut jecovered sennen unja daut Bloot. Jieda Dinkj waut du hast. Wan daut nu noch mol bloos Schult es, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Gott siene Leew, Gott siene Vejäwunk. Aules waut du best un waut du hast, daut hast du mie jejäft, daut woa ekj seenen, daut woa ekj läwen. All for your glory. Woo woascht du Gott veharlichen, wan du daut nich hast? Dit oajat dän Fient oba soo, wan ekj soo dit saj. Ekj kaun dän hieren schrieen, wan ekj dit saj. Aus du nich Lust hast, Maun, doa han, aundasch kaun ekj Gott nich veharlichen. Woo woascht, wan du nich hast? Woo woascht? Lot die dit mol seenen. Woo woascht, wan du nich hast? Du best stuck en dien Hus. Wäa sitt die, wan du nich hast? Wäa hieet die, wan du nich hast? Woo woascht Gott lowen, wan du nich hast? Woo kaust Wota drinkjen, wan du nich hast? Woo jleefst du, Gott es doa bennen to sennen? Lot de Welt mol von de Uagen fuatkomen. Un dan woascht du seenen, soo aus Gott sitt. Amen. Soo, jie kjennen oppstonen, wie woaren de Varschen utspräakjen. Weetst du, wuarom ekj mie soo lang well vondoag? Wäajen John weet ekj daut aum Friedach uk emma. Un aum Friedach hab wie bloos een poa Stunden. Dan mott ekj hia gaunz bie Utgangsowent junt hia opphoolen un jie wellen aul schlopen foaren. Un Sindach hab wie een gaunzen Dach äwa. Amen. Un dee doonen ut siene Hut rant. Ekj doo uk foaken aum Friedach. Wäajens ekj weet, de Stunden gonen soo bosich verbie. Soo, Malachi 3:10. Dit steit jeschräwen. Un daut sajcht es dit: Brinj daut volle Tieendel en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen rauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Woo sellen see die jesäajent haben, wan du nuscht hast? Wäa woat die jesäajent haben, wan du nuscht hast? Wäa sajcht dän Gott, wiels ekj waut nuscht hab? Waut jo bloos oame Menschen kjennen nich vestonen. Ekj kom von doa. Wan du noch emma rikj jewast best, du hast kjeene kranke Idee von waut ekj hia räden doo. Dee wieren von oam un Mindset Camp. Ekj docht, dit wudd daut gaunze Läwen soo sennen. Dit Dinkj haben von dän Rikjen sient jehieet je mie. Du hast, du sust mie jäwen. Veleicht noch irjentwua waut plietschen un fupstappen, dit haft je aulemol aula. Woat dee aulemol nich aun waut ekj doo. Emma jeit et aun mie. Waut jeit et, wan du Schmäa hast? Aun wäm jeit die daut dan? Sure moaken, de Näakjste woat uk waut kjrieen. Sure moaken, ekj woa daut läwen, waut Jesus jesajcht haft. Daut, woo see nu, die woaren jesäajent haben. Waut oba ekj hab noch nich daut. Dan fang aun to jäwen, waut du bie de Haunt hast. Dan fang aun to tithing, daut du bie de Haunt hast. Fang aun to seien, daut du bie de Haunt hast. Wäajen de Principles schaufen. Krakjt soo aus wie jrods läsen. Soo, nu fa dän Seia. 2. Korinta 9,6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun. En Jesus sienen Nomen. Vejät nich, dien Sot bie Nomen to nanen. Jiede Frucht brinjt fa siene Frucht Sot, krakjt de Sot, waut en Ieed nenn jeit. Un nu fa dän Jäwa. Lukas 6,38. Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met de Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun. En Jesus sienen Nomen. Hia well ekj noch eemol een poa Dinja sajen, veleicht sent online soo un veleicht hia bennen uk aul. Wie weeten nich, woo jie aula krakjt metkomen, doawäajen mott wie dit emma wada sajen. Veleicht, wan jie, wuarom hab jie dree Sorten? Eent tithing, eent seien, eent jäwen. Es daut nich aula eent? No, wan daut aula eent wia, dan wudd daut aula eent oppjeschräwen sennen. De Herr es een Herr von Ordnung. Un tithing doo wie, met daut saj ekj, em Gloowen, Ekj hab aun die aunjebungen. Miene ieeschte 10 Prozent jehieren die, wiels du hast jesajcht, de Himmelsfenstren sent op. Oba daut moakst du nich mea op met tithing. Daut wia em Oolen Testament. Dee sent op derch Jesus Christus. Oba ekj binj aun de opne Fenstren aun, waut vom Himmel kjemt, derch daut ekj daut läw. Du vedeenst die daut nich. Du moakst kjeene Fenstren op. Dee sent op. Jesus sent es de opne Fenstren. Oba du tithst aun, du binjst aun aun daut, waut vesproaken es. Un daut näakjste es, wuarom dan nu noch jäwen? Jäwen doo wie om Metleet to haben. Jäwen deist du somebody, wäajen du hast Metleet. Du west dän halpen, dän fält krakjt nu hia Help. Nu doo ekj metliedent sennen, nu doo ekj jäwen. Doawäajen doo ekj jäwen. Dan sajcht hee, diene Schoot woat voll jeschett woaren met dee Mot, waut du jefst, waut die trigjjejäft woat. Un dan fa dän Seier es, ons gaunzet Läwen besteit om seien un arnten. Gaunz rein, jieda Dinkj. De gaunze Bibel, wan du daut eemol vesteist, hia es nuscht waut aundret aus seien un arnten. Jesus rät von meist nuscht aundret aus von seien un arnten. Un daut doo wie, wan wie sajen, du kjemst nenn un du sajchst, ekj jleew, daut doa woat een Revival jäwen mank de Jugend. Un wie weeten, waut dan Jelt brucken, amen. Soo, nu kjemst du un dan sajchst du, dise Sot sei ekj fa de Revival, waut mank de Jugend woat oppgonen. Ooda fa dien perseenlichet Läwen, du hast irjentwoo, veleicht dien 42 un hast kjeen Jelt. Du hast Jelt, oba nich soo väl toom fixen, sajchst du, dise Sot sei ekj, Herr, ekj jleew, daut woat miene Arnt jäwen, daut ekj woa mien 40 fixen kjennen. Un dit es jieda Dinkj en dien Läwen. Du sajchst fa daut un du sajchst, ekj doo daut em Gloowen, wiels daut Rikj Gottes besteit en Krauft en diene Wieed. Jesus sajcht, saj un jleew, dan hast. Dan sajchst du daut. Un dan deist du daut enne Ieed nenn, em Rikj Gottes, em Gloowen. Un du hast, waut du sajchst. Amen. Soo, wie wellen am danken en onse Jeläajenheit. Jesus, ekj dank die äwa aules. Wie häwen die huach opp. Wiels du wieescht läach jekomen, du wieescht läach jeloten fa ons. Un nu häw wie die opp un sajen bloos Dankscheen fa daut eewje Oafgoot. Dankscheen, daut wie sent Metoawen met die, Jesus. Un nu saj wie, jieda Cent, jieda Peso, jieda Dolla, jieda Million, jieda Billion, dee woat em Rikj buen, em Krauft. Em Krauft, em dien Wellen met een deemootjet Hoat. Wiels wie weeten, dän Stolten statst du wieda. Oba dän Deemootjen jefst du Jnod. Un wie bekjanen met ons Mul, wiels Jesus Christus es Herr. Jesus Christus haft jedonen, waut hee vesproaken haft. Doawäajen bekjan ekj, ekj hab mie jedeemootijt un ekj bliew en Deemoot. Wiels du wieescht läach jeloten fa mie. Du hast jestorwen, best oppjestonen fa mie. Oba nu sie ekj doljesat. Un to de rajchte Haunt met die. Un ekj besat aules, waut hia es. Aules fa diene Ea. En Jesus sienen Nomen. Amen. Halleluja. Nu kjenn jie doa. Jieda eena, Jeläajenheit fa die. Un sie jeplaunt, sie jeplaunt biem Wotastroom. Waut meent jeplaunt sennen biem Wotastroom? Du woascht nich han un trigj hupsen. Eemol jleew ekj aun seien un jäwen un trigjbrinjen, dan jleew ekj wada nich. Eemol jleew ekj, hia soo kaun ekj wausen, un dan, oh, nu mott ekj wada waut aundret sieekjen. Daut es nich jeplaunt biem Wotastroom. Du motst jeplaunt sennen biem Wotastroom, toom daut Rikj Gottes em Krauft sennen. Amen. Un nu, daut näakjste, sent wie bie de Bootschoft von Apostel John Wall. Halleluja. Eena sajcht, kaun ekj die oajch proowen, Anna? Jo. Daut du jleefst, daut ekj hia aul oajch wia. Ekj jleew, wia vondoag un ekj, daut Wuat Gottes es soo wichtich jeworden. Ekj weet nich, ekj saj fa mie, ekj kaun aules doonen derch Christus, dee mie stoakj moakt, un ekj kaun. Oba sometimes, wan du een Wuat hast von Gott jekjräajen, dan flaudascht du doa unjen, waut du doa bowen saust brinjen. Like, ekj weet daut, dit, ekj sie beroopen fa dit, oba dit es soo powerful, weet jie. Un vondoag, un ekj woa bloos gaunz schnell, ekj lia aul nuscht no hia nopp gonen. Ekj sambo wia, oba ekj wist nich krakjt waut. God is good. Woo! Wie doonen nuscht mea fa Jesus. Ekj fang opp eemol aun to sajen, wan ekj doa nopp go, dit Wuat brinjen, daut woat Frucht brinjen. John, best du reed fa dit? Jo, ekj sie reed. Okay, dan. Dan weetst du, du best veauntwuatlich fa daut, wiels, yes, ekj jinkj vondoag zemorjes rom. Ekj jie soo, oba ekj, Gott soo, ekj räd daut Wuat, ekj saj, dit waut ekj prädjen woa, daut sie ekj, dit waut ekj prädjen woa, daut woa ekj doonen. Un somewhere en mie bennen, daut sajcht, John, jo? Dan saj ekj, jo. Saul, best, jo, du best reed, Saul. Du kaust et doonen. Un waut? Ekj woa. Un daut es bloos, wua wie mau emma wada reed sent toom gonen. Soo, daut es waut ekj vondoag enne Uagen wia. Veleicht haft eena mie jesajcht, daut ekj de Summer met onruhich wia. Oba daut es waut ekj derchjinkj. Oba ekj well junt sajen, daut kjemmat junt veleicht nich. Daut wia tweschen mie un Gott. Oba dan weet jie een bät, Menschen sajen, jo, dit es aules leicht. Ekj saj, mie es leicht en Christus, oba mien Fleesch mott ekj jieda Dach belieren. Sea belieren. Sea hinja em Stool gonen. Sea, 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 nä. Okay? Okay, sea goot. Jo, een bät mie veleicht een bät bejaumert, oba daut es okay. Noch wua een poa Minuten, oba dan go wie wada forward. So, de näakjste woa wie een powerful testimony haben. Ea best oppkomen, waut Gott jedonen haft. Wie woaren am welcome heeten, come on. Hey, Eb. God bless you. Hey, waut kaust ons vetalen? Waut passieet Friedach? Waut wia passieet? Waut wia aun see? Gott haud een Wunda jedonen met miene Mom, dee kjikjt emma aun live. Un nu Friedach, wan Willi Hilbrand hia haud daut, waut hee bäden deed fa niee Läwa. Miene Mom, dee haud niee Läwa jekjräajen, dee haud een grooten Knubbel aun de Läwa. Un dee haud bloos daut jeclaimt, daut et wia fa äa. Un dee haud daut aunjenomen un aules. Un Gott haft äare Läwa jefixt. Wow, wow, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wow. So, daut es waut et es. So, waut säd see? Waut haud see jefeelt, somewhat? Ooda best soo kloa jekjräajen? Jo, doa wia eene Hett aunjekomen von een Kopp, gaunz bat Flinja Kjarpa. Un doamet haud hee jespäat, un de Knubbel wia wajch. Wow! Hallelujah! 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, yes. Un waut säd see? Wia see mootich? Kjikjt see forwards? Loft see Gott? Ooda waut deed see? Jo, sowieso mootich. Un de Rod meist waut hee mie vetald, wäajen soo excited aus dee wia un aules. Un dee säd, see säd daut, soo haud sikj too sea jegrult om dän Dokta foaren, wäajen waut de Dokta wudd sajen to äa. Un nu daut aundasch haud kunt jeheelt woaren derch Gott, sent wie sea dankboa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for the matter. God bless you, brother. So, hallelujah. That is so powerful. Weet jie, wan du eene Prophecy kjrichst, waut Gott die sajcht, waut du saust sajen to aundre Menschen, ooda wan du bäden deist, meist emma es et soo, daut moakt die kjeen Senn nich. Oba wan wie ieescht fangen aun himmlisch to denkjen, dan es ons een Denkj, aus daut ons daut Senn moaken deit ooda nich. Doa haud ekj auf mien grootstet Wuat fa Corny, moakt mie kjeen Senn nich. Oba ekj jeef mie daut un ekj säd daut bloos. Ekj well junt sajen, wan Gott junt een Wuat jeft, haft daut nich soo schwoa, wuarom? Saj daut bloos. Meist emma, wan ekj fa Menschen bäd un prophesy, wan de Herr mie something sajcht, dan von Aunfank saj ekj emma, na, waut noch? Daut woat dän kjeen Senn moaken, wan ekj dän bloos dit sajen deed. Un weet jie waut, un dan eena sajcht emma wada to mie, du best een Stolta, du best emma aules han, daut saul emma aule, du best weetst, weet jie? Un daut stemt, 100%. Because ekj jleew, ekj mott daut weeten, soo waut dän daut woat Senn moaken. Weet jie waut, wan Gott bloos kjemt een Jo-Wuat sajen, sajcht hee een Jo. Weet jie waut, bie däm mott daut een grootet Krakjt daut jrod nich jrod fälen. Ekj wia daut eemol, wie wieren en Bolivia, väl, oba nich daut latste Mol, eemol ea, wan wie doa wieren. Un dan George Ginta, dee waut doa en soo jrod ons de Haunt kjrieech, un dee wia sea interessaunt. Hee jeit von Dinkj bäden. Un hee sajcht: "Gott, ekj well een Jo-Wuat han von die. Bloos Jo well ekj han, ooda nä. Ekj well bloos weeten, waut daut es, jo ooda nä, soo waut ekj met dit Dinkj kaun forwards komen." Daut es sea interessaunt. Un Profeet Willy, dee jeit de Bus, jeit dän Foot dän Bus aun, un de Herr sajcht: "Jo", sajcht hee. Un jeit Willy doa fuat. Un Willy haud kjeene Idee nich, wuarom dee daut säd. Un George, dee veschwoom meist krakjt, soo säd hee daut fua. Dee säd, hee haud doa jebät fa, hee wull bloos een Jo-Wuat han. Willy haud nuscht mea jesajcht, aus de Herr sajcht Jo to die. Un dee Mensch, dee wia soo excited, un dee wudd daut. Weet jie, un dee haud dän Herrn jefroacht, aus hee sikj sull deepen loten. Un weet jie waut, un daut, Willy wist kjeene bloose Idee von waut hee haud jefroacht. Un dee spleet ekj daut aula ut, waut George, waut hee haft hia jesajcht. Oba ekj saj bloos, daut es woo Gott schaufen deit, wan wie jehuarsom sent to sien Wuat. Okay. Nu woa wie met de Bootschoft wieda gonen. Nu woa wie aunfangen. Un wäa es excited fa sien Wuat? Daut woat ons vondoag veendren. Okay. Daut sajcht en Openboarunk 3:20, sajcht daut: "Kjikj, ekj sto ver de Däa un klopp aun. Un wäa miene Stemm hieet un dee oppnemt, bie däm woa ekj nengonen un met am toop äten un hee met mie. Openboarunk 3:20. Dit es waut Jesus säd. Jesus säd to Johanes, sajcht hee: Moak daut bekaunt. Ekj klopp aun de Däa. Un ekj well nenkomen. Un ekj well han, daut dee sellen no mie komen, daut ekj kaun met dee Owentmol han. Un ekj well die vondoag sajen, dise Bootschoft, waut ekj nanen deed, daut es: Here I am. Hia sie ekj. Un dit es sea interessaunt. Hia woat et sennen: Best du jewält? Best du jeroopen? Best du jeschekjt? Un hia es een grootet Dinkj, waut en de Bibel es, wan wie dit derchkjikjen doonen, wan wie hia woaren Openboarunk han, dan woat ons Läwen soo aus een Blitz veendren, soo hastich. Ekj well junt sajen, dise Bootschoft haft mie aul een Stoot. Ekj weet nich, wua wie wieren. Ekj jleew, wie wieren en Kanada. Somewhere wia wie. Dan wia ekj doa, dan räd ekj met een Mensch, met ekj met dän räden. Ekj weet nich, waut ekj mott soo doonen. Oba mie deed daut soo, wan ekj met somewhere räden, dan mott ekj soo. Ekj saut met Peter toop. Un Peter vetalt doa. Wan jie opp eemol weeten, wuarom ekj bestalt sie, because ekj moak doa eene Bootschoft reed. Wan Peter räden deed, ekj moak miene Bootschoft reed, wiels ekj weet daut, krakjt dit fält to räden. Un sea väl en Omgang met Menschen räden, daut sajcht de Herr, krakjt dit fält rut to brinjen. Un daut es wua mien Punkt es, wua ekj kaun miene Bootschoft reed moaken. Ekj deed nich met Peter räden, ekj räd met een aundren, ekj weet nich, wäa daut wia. Oba dee säd bloos daut Wuat: Best du jeschekjt? Un daut es waut mie funk aun to dreien en mien Läwen. Mien Läwen funk aun to dreien. Un nu woat et sea interessaunt. En Hebräisch es dit Wuat, daut sajcht Chinain. Chinain, daut es en Hebräisch, wan daut aulawäajen em Oolen Tastament emma sajcht: Here I am. Un weet jie, Chinain, daut Wuat en Hebräisch, daut meent nich bloos Here I am, daut meent You are sent. Okay? Daut meent nich bloos hia sie ekj, daut meent du best jeschekjt. Un nu woa wie een kjlien bät derchgonen derch daut Oole Tastament, waut doa passieren deed. Un dan woa wie em Nieen Tastament komen. Un seenen, daut ons daut toopfoten deed. Okay, Abraham, en 1. Mose 22:11, sajcht et soo steit. Oba doamet roopt dän Herrn sien, okay, 1. Mose 22:11. 1. Mose 22:11. Oba doamet roopt dän Herrn sien Enjel vom Himmel: Abraham, Abraham. Un Abraham säd: Ekj sie hia. Opp Enjlisch wudd et sennen: Here I am. Daut es waut Abraham säd. Waut meent hee doamet? Dee horcht no de Stemm. Säd: Hia sie ekj. Okay? Hia seen wie daut näakjste, seen wie Jakob en 1. Mose 31:11, sajcht hee: Un dan säd Gott sienen Enjel to mie: Jakob. Un ekj säd: Hia sie ekj. 1. Mose 46:2, 3. Un en de Nacht, 1. Mose 46:2 un 3. Un en de Nacht räd Gott to Jakob en eene Erfoarunk un säd: Jakob, Jakob. Un hee säd: Hia sie ekj. Un hee säd: Ekj sie Gott, dien Voda sien Gott, enjst die nich, no Ägipten to gonen. Ekj woa die derch diene Nokomen doa een grootet Volkj moaken. Okay? Josef. Josef wia de näakjste, wia Jakob sien Sän. Un dit es mie sea, sea interessaunt, waut Josef hia sajen deed. Josef, wie weeten daut rein aula. Jakob haud 12 Säns, daut weet wie, nä? De 12 Stamm Israel, daut sent Jakob siene Säns. Waut von dee, waut wie wudden sajen, de Juden, daut wia een von Jakob siene Säns. De Israeliten, daut wieren de 12 Säns. Okay? De 12 Säns wieren Israeliten, wäajen Jakob wort von Jakob Israel. Daut es ons aula bekaunt. Wan Gott dän roopen deed, dan roopt hee dän opp eemol un säd: Du best nich mea Jakob, du best Israel. Okay, daut es mien Volkj, wäa ekj mie beroopen hab. Okay, oba daut sent de Israeliten. Oba de Juden, daut es bloos een Staum von de Israeliten. Daut sent de Juden. Soo, un bloos ons soo kloa es, wan de Menschen von Juden räden doonen, daut es een Staum von de Israeliten. Oba hia un soo, dit wieren 12 Stammen, waut dee haud. Oba hia wia eena von daut, daut wia Josef. Un ons es et bekaunt, oba Josef en Genesis, 1. Mose 37:13, opp Plautdietsch sajcht daut nich soo stoakj, oba opp Enjlisch sajcht daut soo stoakj. Un dit es mie sea, sea interessaunt, waut daut hia sajcht, nä? And Israel said to, Okay, ekj woa daut hia opp Dietsch hia soo äwasaten. Un Israel säd to Josef: Doonen diene Breeda nich de Schop nich jrods feeden? Un ekj well han, daut du doa sust hangonen. Un dan sajcht Josef to Jakob, sajcht hee: "Here I am." Krakjt soo aus Abraham un krakjt soo aus Jakob deed to Gott sajen: "Here I am", säd Josef to sienen Voda. Un daut es mie sea interessaunt, wan du west han, daut Gott die saul schekjen, dan woascht du motten hia opp dise Ieed krakjt soo toom Deena sennen, toom somewhere gonen, daut Gott woat kjennen to die räden. Dit wia een sea interessauntet Dinkj. Ekj sach daut hia un soo. Weet jie, en Spricha 22,29 sajcht daut: Sitst du nich eenen Maun, okay, Spricha 22,29. Sitst du eenen Maun jeschekjt bie siene Oabeit, dee woat von Kjennich deenen, dee woat fa Kjennichs deenen, un nich fa jeweenelje Menschen. Wan ekj die wist, ekj well die vondoag sajen, krakjt dit jrods von dit Jeschekj, waut doa aulawäajen em Oolen Tastament es, daut sent rein aules Mana Gottes jewast, waut sikj han ieescht loten schekjen von Menschen. Wie seenen daut Abraham wia jehuarsom fa Gott, daut es weinich beschräwen von Abraham sien, waut hee deed. Oba Jakob un Josef, dee wort jeschekjt von sienen Voda. Un hee säd: "Ekj well gonen." Un aules waut dee deeden, dee deeden jehuarsom sennen hia opp de Ieed. Soo waut Gott dee kunn schekjen wieda. Oba ekj well hia wieda gonen, dan woat ons daut wieda kloa woaren. Oba hia soo wort Josef jeschekjt, krakjt met dee Wieed. Dee säd: "Here I am." Un wie weeten daut, waut dee gaunz näakjste deed, Jakob schekjt am. Okay? "Here I am", un dan schekjt hee am. Un nu woa wie hia nich wieda gonen. Ekj well hia schwind dise Varsch derchgonen. Ekj hab sea, sea väl Varschen. Ekj well daut derchgonen, waut ekj doa hankomen, doa wua ekj well han. Un Moses, en 2. Mose 3,4. Wuarom ekj soo väl Bibelvarsch hab, ekj hab lang nich aule waut en de Bibel sent. Like, doa sent fuaz 100 Stekj waut doa oppkomen un daut sajcht: "Here I am." Oba ekj well junt een kjlien bät sajen, aul de Mana Gottes, waut jie jleewen, waut en daut Oole Tastament groote Dinja jedonen haben, daut du daut weeten deist, wuarom dee daut jedonen haben. Daut ons daut nich soo es, daut es bloos wäajen, na jo. Du hast aulawäajen eene Uasoak fa, wuarom dee daut jedonen haben. Okay, hia sajcht daut soo. 2. Mose 3, Varsch 3 un 4. Un aus de Har sach, daut hee doa han kjeem, roopt Gott von dän Busch: "Moses, Moses." Un hee säd: "Ekj sie hia." Waut opp Enjlisch wudd woaren sennen: "Here I am." Krakjt wia daut selwje, säd Moses doa soo: "Here I am." Hia soo go wie wieda. Wie seenen Samuel, es ons daut bekaunt? Samuel haud rein emma aus een kjliena Jung. Hee wist daut, wan Eli am roopen deed, waut deed Samuel? Wäm es daut hia bekaunt? Dee säd: "Here I am, waut fält die, Eli?" Dan kjeem een Dach, dan deed de Har de Nacht, roopt dee Samuel. Es ons daut bekaunt? Dan fruach dee, säd hee dän, waut deed Samuel, waut deed hee daut ieeschte, Samuel? Hee hupst opp un rand no Eli un säd: "Here I am." Jiedet Mol säd hee ons daut. Dee säd krakjt daut Wuat, waut de Menschen wudden to Gott jebrukt haben, brukt Samuel to sienen Meista, waut hee opp Ieed haud. Daut es sea interessaunt. Un dan sajcht hee, oba Eli sajcht, wan hee toom tweeden Mol sajcht, toom dredden Mol sajcht hee: "Doo daut näakjste Mol sajen, dien Deena horcht, waut west du haben, waut ekj saul doonen?" Dan rät Gott to dän. Daut es ons aula bekaunt. Oba et es interessaunt, woo dee krakjt soo deeden to hia opp Ieed, aus Gott to dee deed räden. Okay. Un nu, Jesaja 6, Varsch 7 un 8, es ons hia soo, hia soo woat Jesaja, wan jie daut läsen, dan em 6. Kapitel, de gaunz derchgonen, dan, hia woat Jesaja jewält aus een Profeet. Un dan deed Jesaja wada krakjt soo aus dee rein aula deeden. Eena woat jewält, Abraham woat jewält, toom en een aundret Launt gonen. Jakob woat jewält, toom daut hee wudd gonen un hee wudd daut Volkj sennen fa Israel. Moses woat jewält, toom een Volkj rutleiden ut Ägipten. Un Josef woat jewält, toom daut Volkj ut de Hungaschnoot rutbrinjen. Daut hee wudd sennen fa daut Volkj. Jieda eena woat jewält fa een Purpose opp Ieed. Wie en mea aus eent, oba dee woat jewält fa something. Oba Moses woat jewält en daut Launt rut, oba waut ekj hia nich haben well, Jesaja woat jewält aus een Profeet. Un ekj well die sajen, wan du opp dise Ieed jewält best fa een Profeet, dan woascht du jeschekjt aus een Profeet. Un daut es een gaunz groota Unjascheet. Un waut de gaunz mieeschte Menschen vondoag dän Dach, un waut mie soo sea aunschieren deed en mien Läwen, daut wia, de mieeschte Menschen woaren bloos jewält. Un dee kjennen nirjentwua jeschekjt woaren. Waut meent daut? Wan du jewält best, dan jeit et emma om dän Meista. Wan du jeschekjt woascht, jeit et uk om dän Meista. Oba wan du jeschekjt woascht, dan best du veauntwuatlich. Un wan du jewält best, dan es hee veauntwuatlich. Mott sennen, soo es daut. Ekj hop, ekj kaun daut hia vondoag kloa moaken, woo de Har mie daut wiesen deed. Mott sennen, hee, wan dee wudd een Oabeida aunnämen. Wan dee wudd een Oabeida aunnämen, daut gaunz ieeschte es daut hee siene Veauntwuatunk. Dän Oabeida sajen, dän Oabeida soo han brinjen, sajen: "Komm no mie, ekj woa die wiesen, waut wie wellen doonen." De Oabeida, dee darf sest nuscht aus bloos hankomen un kjikjen, waut de Meista woat sajen. Dee velat sikj opp dän Meista 100%, because dee sajcht dän nu, waut wie aules wellen doonen. De Oabeida darf nuscht doonen, because hee weet, daut de Meista weet nu jrods aules. Dee horcht bloos, waut es, un dee woat expect nuscht nich dän Oabeida to doonen, aus to horchen, waut hee dän woat sajen. Un es daut nich soo interessaunt, vondoag dän Dach, väle hundade dusende Christen, dee läwen rein emma soo staut, aus see sent bloos jewält. See sent bloos somewhere jewält, waut see sent jewält toom wua hankomen. Un dee han kjeenmol kloa jekjräajen, daut see daut näakjste jeschekjt sent. Un hia well ekj een bät sajen, dit es soo interessaunt. Wan wie läsen dan Matäus, dus, I mean, Lukas. Lukas es soo interessaunt. En Lukas, dän feften Kapitel. Doa es daut Jesus de 12 Stekj wält. Dee brocht de 12 Stekj han, sajcht: "Hey, jo, hia es Petrus, komm aun, hey, komm met mie met." Petrus wia fa nuscht veauntwuatlich. Dee neem Petrus, kjeem un sad sikj bie Jesus dol. Petrus sien Brooda, aule waut doa wieren, Simon, aul dee waut doa han kjeemen, dee worden rein aula jewält em feften Kapitel. Oba daut jinkj bloos een poa Kapitels äwa, dän näajenden Kapitel. Dan worden dee 12 Stekj jeschekjt. Dan wia daut een gaunz aundret Bilt. Wua dee jewält worden, wia een Bilt, un wua dee jeschekjt worden, daut wia soo aus Dach un Nacht een Unjascheet fa dee 12 Jinja. Un dan bat bie dän 10. Kapitel. Dan worden 70 Stekj aul jeschekjt. Doa worden jrata un jrata, dee worden jeschekjt, dee worden nich mea bloos jewält. Oba ekj well junt sajen, Menschen sent vondoag, dee wellen jieren jewält sennen, un dee sajen, daut es dit. Gott es äwa aules, Gott haft mie 100% von Sinden frie jesat, Gott haft mie jerat, ekj darf nuscht mea doonen, daut es aula foadich, daut es een Dach, ekj woa em Himmel sennen. Un lot mie dit sajen, daut stemt rein aula. Oba lot mie dit sajen, wan Gott die schekjen deit, dan es daut Bilt gaunz aundasch fa die. Daut es noch nich foadich, du hast noch nich aules jelieet, un du weetst nich, waut daut aula woat doonen, oba du weetst, eena ekj sie jeschekjt, un ekj bäta go. Dan es daut Bilt opp eemol rein gaunz aundasch. Dan woascht du opp eemol hastich sajen, wan ekj nich woa deemootich sennen, ekj woa nich weeten, woo daut met mie han jeit. Wan ekj woa eent sajen, waut mie sea interessaunt wia, wan ekj dise Bootschoft reed moaken deed, dan kjeem krakjt met, jrods met, na, woo heet daut noch mol? Dit es Charlie Kirk. Dan kjeem daut opp un dan säd hee dit Wuat, dit es waut ekj von dän häa hab, waut en Hebräisch daut jenant woat. Daut Wuat, wan een Mensch jeschekjt es. Un wan du west een seenen, wäa jeschekjt wia, daut wia dee. Dee wist daut, hee wia jeschekjt un ekj sie veauntwuatlich. Un daut wia sea interessaunt, soo aus dee Mensch wist, waut hee veauntwuatlich fa wia, daut meent hee, daut mott ekj doonen. Aus ekj daut vesto ooda nich, lieren woa ekj mie daut. Aus ekj hia oppmessen doo ooda irjentwaut, daut weet ekj nich. Oba ekj woa daut lieren, ekj woa daut doonen. Un weet jie, nu well ekj junt vondoag sajen, väle Menschen, dee sent jeroopt, väle Menschen, dee haben daut eent kloa, dee woaren een Dach em Himmel sennen. Dee schaufen bloos emma, dee kjikjen bloos emma soo, ekj sie hia gaunz okay. Soo aus eena, ekj saul sajen, twee Eisenbauns aum Haunt. Ekj sie gaunz okay opp dise Ieed, ekj hab daut aula foadich. Lot mie dit sajen, wie, ekj säd hia latst eemol, Menschen nich em Jeist Gottes läwen, un dan doa bie noch mol äwa een Dootschliesren hia bowen, soo Angst aus dee sent, nä? Wan dee weeten nich, waut see haben, dee sent soo, dee es Angst bie. Oba lot mie dit sajen, wan du beroopen best un du weetst de Beroopunk, waut Gott die haft die beroopen, dan best du opp eemol haustich gaunz secha, daut du een Dach woascht met Jesus toop sennen. Daut es gaunz secha. Oba wan du ieescht jeschekjt woascht, dan fangen de Been wada aun to flautren. Oba äwa een Wajch, daut du weetst, du hast een Meista, waut met die toop jeit. Oba du best nich soo, daut du aulawäajen jleewen deist, du weetst aules. Du jeist, du sajchst: "Ekj well lieren." Du woascht Dinja doonen. Ekj hab jeseenen opp eemol een Spricha, daut sajcht, doa soo, dee, wäa sikj woat loten von Menschen opp dise Ieed lieren, dee woat opp eemol ver Kjennichs komen. Weetst du wuarom? Wiels daut es een jeschekjta Mensch. Een jeschekjta Mensch, dee woat sikj loten lieren. Een jeschekjta Mensch, dee woat sikj sajen: "Woo kaun ekj bäta woaren?" Een jeschekjta Mensch, dee woat opp eemol hastich sikj no dän Meista komen, waut sajcht: "Waut west du haben, waut ekj saul doonen?" Kjenn jie dän Bilt un dän Unjascheet seenen? Daut es Dach un Nacht een Unjascheet, een Beroopta un Jeschekjta. Wan wie kjikjen doa noch eemol, ekj well junt sajen, en Lukas 5, wan du daut nich jleewen deist, kjikj doa, woo Jesus siene Jinja beroopen deed. See: "Komm no mie, komm no mie. Ekj sie de Meista, ekj hab aules toop." Krakjt soo aus ekj aul säd, wan hee wudd een Oabeida aunnämen. Dee kjemt doa han. Dee weet, daut dis Wieet, dee weet, waut hee deit. Besonda hee un Peeta un aul dee, waut hia wieren, dee weeten, waut hia sent. Jie weeten, waut jie doonen met june Oabeida. De Oabeida kjemt doa han, dee feelt sikj gaunz secha. Oh yes. Ekj weet noch soo kloa, wan ekj en Kanada aunjenomen wort, doa ekj kjeem doa han un wan irjentwäa mien Wieet kjand, dee wist, waut hee deed. Dee wist, waut hee deed, waut hee aunkjleiden deed, dee wist hee. Oba weetst du waut, opp eemol wort ekj äa, dee haud daut noch beroopt, daut kloa jekjräajen, daut hee must rutschekjen. Un dan checkte hee wada en Hus, dan lood hee wada auf, dan säd hee: "Ekj well han, du saust hia Stairs buen, Trappen buen, un du figure daut selfst ut, waut du daut west." Dan funk hee bie daut to flautren. Wiels ekj haud kjeene Idee, waut ekj deed. Oba ekj wist, daut es nich, wia jeschekjt. Mien Wieet jleewd, ekj kunn daut. Dee haud somewhat en mie bennen jeseenen, dee wist, daut dit wudd kjennen passieren. Un du better figure it ut, wan ekj die aules hia wudd sajen, daut ekj weet gaunz secha, waut morjen wada aun mie kjemt. Soo wist ekj, dän kunn ekj nich fonen. Because dee wudd mie daut nich sajen. Soo ekj fon een aundren Bezirk. Ekj säd: "Hey, hello." Ekj säd: "Ekj doo hia Stairs buen, ekj weet kjeene plaute Idee von waut ekj hia doo. Kaust mie mol waut sajen?" Un dan deed hee mie daut lieren. Un lot mie daut sajen, daut sent Joaren, waut ekj nu noch nich hab Stairs jebut, ooda nich Joaren, ekj deed latst hia noch waut Stairs buen. Oba daut es hia bie mie jekomen. Because ekj weet, woo maun Stairs jebut. Wan jie mie wellen froagen, woo maun Stairs jebut, dan weet ekj, waut daut meent. Because ekj deed daut lieren. Un ekj wist, daut ekj wia veauntwuatlich fa dee Stairs. Un wan mien Wieet lota trigjkjeem, dee wist daut, soo, mie haud daut väl lenja jedieet, aus daut actually sull dieren. Oba ekj haud mie daut jelieet. Un ekj wist daut von doa wieda, woo maun Stairs jebut. Un ekj well junt sajen, de mieeschte Christen vondoag, wan dee komen fa een Kranken bäden, dee doonen rein emma, sest nuscht, aus dee wellen Jesus de Haunt schlapen un Jesus saul fa dee doonen. Daut es krakjt soo, un ekj well junt daut bloos gaunz krakjt sajen, daut es meist kjeen Mensch opp dise Ieed es jeschekjt. Dee sent bloos beroopt. Dee haben eemol jeseenen, ekj hab een Wieet, waut doa aules kaun doonen. Un dee Wieet, dee sajcht to mie opp eemol hastich: "Go un bäd fa jan." Un opp eemol hastich jeit hee han, dee es doa ver dee sitten, oh shit, ekj weet nich von waut ekj hia doo. Hey Jesus, kaust du komen, please? Hey, ekj well han, du saust rein aules doonen, waut ekj nich opp eemol wudd oppmessen. Because ekj well han, wan du daut woascht doonen, du woascht daut soo väl bäta kjennen doonen, komm doa du daut, because mie woaren see utlachen. Ekj woa daut nich rajcht kjennen doonen. Soo, dan woaren wie bloos, Voda, wan daut dien Wellen es, dan mucht dis Mensch doch jeheelt woaren. Voda, wan daut dien Wellen es, dan mucht dit doch passieren. Weetst du waut? Dee gonen opp eemol, dee weeten kjeene plaute Idee, waut see opp dise Ieed fa beroopen sent toom gonen. Jeschekjt sent. Jesus säd kjeenmol nich, wan ekj junt 12 rutschekjen doo, ekj woa hinjaraun komen, miene Näs doa mank han un kjikjen, woo jie daut doonen. Hee säd, ekj woa bie junt sennen, gaunz vesecha, bat aun de Weltenj. Oba hee säd, ekj hab junt jeschekjt toom gonen. Un nu opp eemol hastich, wan wie gonen Menschen gonen von Jesus vetalen, un wie gonen opp eemol opp Gauss prädjen, dan froag wie Gott: "Es daut dien Wellen?" Weetst du waut, wie sellen nich Gott froagen, aus daut sien Wellen es. Du sust bloos eemol die kloa sennen, daut du jeschekjt best. Wan du jeschekjt best, dan weetst du, waut sien Wellen es, wan du best ieescht beroopen. Un dan best du jeschekjt. Un weetst du waut, wäa beroopen es un dan jeschekjt es, daut es een Mensch, waut opp dise Ieed woat groote Dinja doonen. Weetst du waut, dus Billy Graham, dee wist daut, hee wia jeschekjt. Un dee haft Dusende, Dusende, Dusende junge Menschen, un oole Menschen, Millionen sent no Jesus jekomen. Daniel Kolenda, dee weet daut, hee es jeschekjt. Dee doonen Millionen Menschen, eensjemol bie 500.000 Menschen, waut opp eemol toopkomen doonen. Villard en de States, waut väle von junt kjanen, dee weet daut, hee es jeschekjt. Dee rät opp eemol hastich, dee sajcht: "Ekj sie veauntwuatlich fa dise Kjoakj. Ekj well gonen." Soo sent aule Menschen, waut du opp eemol seenen deist, du weetst opp eemol hastich, dee sent nich bloos beroopen, dee sent opp eemol jeschekjt. Dee fangen opp dise Welt aun groote Dinja to doonen. Un ekj well die sajen, en dän Harn sien Hus well ekj nich bloos han, daut hia beroopne Menschen sent. Hia well ekj han, daut doa sellen jeschekjte Menschen sennen. Un wan du jeschekjt best, dan woascht du daut Bilt opp eemol gaunz aundasch seenen. Un ekj weet nich, moakt daut Senn? Moakt Senn, waut ekj hia sajen doo? Okay, nu es eent noch, waut ekj hia well han. Nu woascht du sajen, okay, waut sajcht daut dan em Nieen Tastament? Ekj hab some von de Dinja hab ekj aul jesajcht, besonda en Lukas, wua wie daut seenen doonen, wua de Jinja jeschekjt worden, wua de 70 jeschekjt worden. Oba nu hab wie eene soone Staut, un jie kjanen veleicht soone Lia, dee es hia noch nich väl jerät worden, oba dee sajen, daut Niee Tastament, some von dee sent nich fa ons. Mosai, Matäus, Markus, Lukas un Johanes, dee vea Kapitels, dee wieren bloos toom eemol opp de Ieed oppkomen, waut wie seenen, wäa Jesus wia un waut emma daut dan wia. Okay, oba nu well ekj mol eent sajen, woo scheen jeit daut Johanes 1,12 äwaspräakjen, wan doa soon wäa sikj bekjieren deit. Johanes 3, woo scheen jeit daut to dän Mensch sajen, fa Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut fa aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen han. Daut es sea scheen, okay, daut weeten de Menschen waut. Woo scheen jeit daut en Johanes 6,47 sajen, wan du von sien Broot nämen deist, dan hast du daut eewje Läwen. Woo scheen jeit daut en Johanes 14,6 sajen, hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, kjeena kjemt em Voda buta derch mie. Woo scheen jeit daut sajen, Johanes 6,24, daut hee haft daut Jerecht betolt. Dit es, dee haft aula sea scheen sajen, because du weetst daut, daut paust met die toop, wua du nu jrods best. Oba nu horch mol, waut en Johanes 1,12 sajen deit. Un wan jie dise Varsch opp eemol vestonen, horch mol, waut hia sajen deit, daut sajcht et. Un dise Varsch, daut es hia aula bekaunt, nich? Johanes 1,12, wan die dee noch nich bekaunt es, please, hab dän die bennen. Daut wia eent von miene ieeschte Varsch, waut ekj en mienen Kopp bennen haud. Because ekj weet, daut es een wichtja Varsch. Daut sent aules wichtje. Oba daut es eent, daut sent sea wichtje Varsch. Oba horch mol, waut hia sajen deit. Sorry, nu denkj ekj wada aun Dave, dee mott doa bowen äwasaten. Un ekj sie soo bosich. Ai, ai, ai. Dave. Ah, ekj well nuscht sajen. Okay, Johanes 1,12. Daut sajcht et. Oba aul dee, dee am oppjenomen, un aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Okay? Wuarom sajcht hee, dee jeef an de Macht, Gott siene Kjinja to woaren? Dee jeef an opp eemol de Macht, daut dee opp eemol daut waut sent, waut hee wia opp dise Ieed. Un dit es soo interessaunt, wan du läsen deist en Johanes 15. Doa rät daut, hee es de Staum un wie sent de Ranken. Un wan du daut opp eemol seenen deist, daut hee de Staum un wie de Ranken sent, wan du opp eemol opp dise Ieed romgonen deist, dan weetst du opp eemol, du best somewhere nenjeproppt, waut die jeschekjt haft. Somewhere nenjeproppt, daut du jeschekjt best. Mott sajen, es dit een Staum von eene Warkel, I mean, een Staum von een Boom, dee schekjt sien Aust rut, toom sien Aust saul Frucht brinjen. De Aust, dee rant nich jieda Dach trigj no dän Staum un sajcht: "Wuarom ekj?" Dee sajcht nich: "Oh, wuarom Staum, wuarom saul ekj hia Frucht brinjen?" No, dee es veauntwuatlich toom Frucht brinjen. Wuarom wia dis doa nenjeproppt, dee deit daut, waut hee saul. Moakt daut Senn? Okay? Nu woa wie hia mol kjikjen, Johanes 1 Varsch 12, es krakjt daut jrod. Hee sajcht: "Ekj jäw die de Macht." Waut doa eefach wudd sennen, es dit, wan wie kjikjen dan. Ekj haud daut jlikj mol ea jehaut. Oba ekj well junt dit hia, es dit sajen. Mott sajen, dit es Jesus. Jo, daut es veleicht, jo, kloa, daut es Jesus. Okay. Dit es Jesus. Dit es Jesus. Nu, wan Jesus ieescht opp de Ieed daut foadich jemoakt haud, waut hee sull doonen. Nu, opp eemol hastich sajcht hee: "I will send another one." Okay, ekj woa noch eenen schekjen, ekj woa eenen schekjen, waut doa krakjt soo sitt aus mie. Like, wan du daut opp Enjelsch daut Wuat es, un Hebräisch daut Wuat, daut es die Nämen, daut sajcht, ekj woa eenen schekjen, waut doa krakjt soo es aus ekj. Wan du motst mol sajen, du motst no Tim Hortons foaren en Mexiko, ekj weet nich, woo foascht hia han. Oh jo, ekj haud mol ea von jerät, oba een Stoot, dee kjeem hia om bie dän Burrito schachen. Weetst du, un daut es veleicht een bät een knaupet Bilt hia un soo, oba daut wia eefach soo. Ekj fua emma zemorjes Burritos holen fa miene Oabeida. Un ekj wist, dee wist soo krakjt, wan ekj doa han kjeem, ekj säd bloos, krakjt soo, ekj säd bloos another one, weetst du? Ekj säd bloos, ekj well soont waut ekj ea haud. Dee wist krakjt, waut dee mie jejäft haud. Wiels ekj haud jesajcht, ekj well krakjt soont, ekj aul ea jehaut haud. Daut es een Wuat, waut wie kjennen seenen, waut Jesus säd, I will send another one. Okay, nu sajcht hee, dän waut ekj woa schekjen, dee woat krakjt soo sennen aus ekj. Un dän woa ekj en die nenjeeten. Dän woa ekj en die bennen han, soo wan ekj die woa schekjen toom gonen, daut du daut woascht kjennen doonen waut ekj deed. Nu well wie krakjt no daut Bilt gonen, krakjt met Oabeida. Waut ekj ieescht von säd. Wan hee siene Oabeida schekjen deed, they expect, they better haft jehorcht no mie, waut ekj dän sajen deed. Wan ekj dän rutschekjen doo, dee saul ne Leesunk hoolen. Dee better nält dee soo aun aus ekj jesajcht hab. They expect daut to doonen, waut hee dän jelieet haft un selfst jedonen haft. They expect nich irjentwaut aundret. Wuarom? Wiels hee haft dän jeschekjt. Wan du ieescht kaust een Oabeida schekjen, doa sent dee beroopte Oabeida, dee woaren die bat hinja rauf flieen. Wan dee waut sajen doonen, waut du eemol waut deist, dan woaren dee sajen, dee woaren sest nuscht nich doonen, aus bat krakjt daut, waut du dee woascht sajen, un bat krakjt daut, waut du dee motst veleicht en diene Henj bennen, du sajen, waut dee sellen doonen. Oba dan sent doa noch dee Oabeida, waut du schekjen kaust. Dee woaren dien Rikj halpen buen opp dise Ieed. Weetst du waut? Dee jleewen, ekj sie veauntwuatlich fa mien Wieet, daut dee kaun bäta woaren opp dise Ieed. Un daut es krakjt waut vondoag en Gott sien Rikj hia opp Ieed es. Jleew jie daut Jesus kaun jieda eenen schekjen? Nich mol veleicht. Because dee sent nich reed doafäa. Dee wellen nich. Because eene jeschekjte Persoon es eene veauntwuatliche Persoon. Eene jeschekjte Persoon es eene veauntwuatliche Persoon. Mott sajen, es dit. Un ekj weet nich, woo ekj dit hia soo kloa sajen. Oba wan du west weeten, aus du veauntwuatlich best, waut Gott die beroopen haft, dan kjikj mol, woo väl Dinja du dise Wäakj weetst, waut du sust doonen, waut du woascht en Gott sien Rikj een Unjascheet moaken. Un du weetst, wan du daut nich woascht doonen, dan woat daut nich passieren. Wan du jleefst, du hast nuscht nich, waut du dise Wäakj woascht doonen, waut du woascht een Unjascheet moaken, dan lot mie dit sajen, dan best du noch mol bloos beroopen. Un ekj well hia nu veleicht met direkt sennen. Oba wan du jleefst, daut some Dinja, wan ekj dee nich woa doonen, dan woat dise Welt nich doa auf sennen. Dan weetst du, daut du best jeschekjt. Mott sajen, es dit. Ekj haud tus, wan de Herr mie zemorjes noch mott sajen, daut ekj saul een Video oppmoaken, ooda live gonen, ooda waut emma ekj saul. Weetst du waut? Dee expect nich, daut hee sikj doa waut dol sat. Un hee woat dän Computer doa aunstalen. Un hee woat gonen. No, hee sajcht, ekj hab die jeschekjt daut to doonen. Okay, kaun ekj daut nich aufsajen? Ooda daut nich doonen? Yes, ekj kaun. Oba lot mie dit sajen, krakjt daut Poat, waut opp dise Ieed saul bäta woaren, daut woat nich passieren, wan ekj nich jehuarsom sie. Daut es, woo wichtich daut es, daut du motst daut weeten, daut du jeschekjt best. Un vondoag dän Dach, Menschen weeten daut nich, daut see jeschekjt sent. See jleewen bloos, see sent beroopen. Wan du jleefst, daut du bloos beroopen best, dan well ekj die sajen, ekj well mie hia spoden. Jie waut aul jankat aun Hus, wacht een kjlien bät. Ekj sie meist doa. Weetst du waut? Dit es een Varsch, daut es ons aula bekaunt. Wan du nich hia soo een bät best, sajchst, ekj weet nich, nä, met dise Bootschoft. I don't know, ekj weet nich, nä, because ekj docht emma soo, Jesus deed hia aules un wie motten aules en Jesus sienen Nomen doonen, un stemm ekj 100% met aun, wan et nich en Jesus sienen Nomen es, dan es et en dienen eejnen Nomen, waut wie ons vespälen, oba ekj well sajen, oba ekj weet nich, nä, wan dee mie jeschekjt haft, dan sie ekj actually veauntwuatlich fa daut. Horch mol bloos, waut Paulus säd en Galata 2:20. Varsch es ons aula bekaunt. Es ons de Varsch bekaunt? Galata 2:20. Wäa kaun de Varsch hia bennen aula? Galata 2:20. Okay, ekj well fangen doa to sennen, because Galata 2:20, wua wie aula boolt weeten. Okay, noch mea Varschen. Okay, oba dit es eene von dee. Okay, oba daut sajcht et dit. Ekj sie met Christus metjekjriezicht. Daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Daut Läwen, daut ekj hia em Fleesch läw, läw ekj em Gloowen aun Gott sienen Sän, dee mie goot wia un sikj selfst fa mie hanjeef. Kjenn wie opp eemol seenen, nu sajcht Paulus opp eemol, sajcht hee, daut waut ekj hia actually opp de Ieed doo, daut sie ekj mau ekj, because ekj sie een jeschekjta Mensch, dee wia en mie bennen wond. Soo daut es waut ekj nu doo, ekj go un ekj jleew opp eemol, daut waut ekj opp dise Ieed doo, ekj kaun soo väl mea doonen, wan ekj sie von someone jeschekjt, waut ekj weet waut authority haft. Ekj sie en eenen Nomen jeschekjt, ekj weet, wan ekj well waut aufholen, daut woat veendat woaren. Ekj sie en eenen Nomen jeschekjt, dee äwa aule Nomes es. Un ekj woa nich oppjäwen, ekj woa nich aunbacken, ekj woa nich irjentwaut, waut hinja mie es, waut mie kaun trigjhoolen. Ekj weet, en waut fa Nomen ekj jeschekjt sie. Daut es waut Paulus doa actually sajcht. Paulus sajcht, ekj weet, wäa en mie bennen wont. Un lot mie dit sajen. Een jeroopta Mensch, dee mott sikj eemol veleicht sien Fleesch eemol kjriezjen, om sien Läwen hanjäwen. Oba lot mie dit sajen, een jeschekjta Mensch, dee mott jieda Dach sien Kjriez opp sikj nämen un am nofoljen. Een jeschekjta Mensch, Jesus räd von jeschekjta Mensch, dee wudd sajen, dee mott sien Kjriez oppnämen. Een jeschekjta Mensch, wan dee sikj nich woat sien Kjriez oppnämen, dee Mensch woat boolt nich mea to brucken sennen opp dise Ieed. Ekj hab jeseenen, some Menschen, dee fangen em Gloowen aun, krakjt aus en Galata sajcht. Oba sajcht hee, woo sie jie soo wada trigj en jun Fleesch nenjejlept? Jie sellen em Gloowen verwoats gonen. Un daut es waut ekj jesajcht hab. Okay, ekj woa schwind wieda gonen, because some von junt, ekj well nich haben, daut jie opp eemol hia soo wajchrannen, because ekj sie jeschekjt om junt lieren. Woo! Halleluja. 2. Timotäus 1 Varsch 1, 1 Varsch 7. Wäa kjant dee Varsch utwendich? Dit es daut, waut von dee nich, ekj haud aul foaken jeläst, oba dit weet ekj nu von nu wieda weeten, okay? 2. Timotäus 1 Varsch 7. Okay, woo kaun ekj mie dit läsen? Woo kaun ekj mie dit em Kopp sajen? 2. Timotäus 1, 7. Okay, em Nomen von Jesus. Hast du someone, wan du west de Bibelvarsch em Kopp haben, woo du daut deist? Jo? Okay, oba waut deist du, waut du de Bibelvarsch woascht näakjstet Mol denkjen? Halleluja. Wäa haft noch een? Woavon wajch deist du Bibelvarsch en dien Kopp aun? Wie ons väl mea ideas. Because de Heilje Jeist haft ons daut jejäft, oba wie motten somewhat, wie sent je actually jeschekjt, wie motten doa waut met doonen. Waut deist du? Okay. Aha. Krakjt. Someone, wan du jebuaren best, daut Joa, waut du woascht em Denkj hoolen. Weetst du waut, ekj well junt sajen, daut es daut met de Bibel. Daut es de Bibelvarsch. Maun krakjt es dit. Wan en Johanes 3:16 weet de meist jieda eena. Okay, how about Openboarunk 3:16? Weetst du? Waut sajcht doa? Krakjt, okay. Waut es 1. Korinta 3:16? No, doa sajcht daut, wie sent Tempel von dän Heiljen Jeist. Jo, waut sajcht en 2. Korinta 3:16? Daut de Wiel von onse Uagen woat wajchjenomen woaren, waut de Menschen emma ver de Uagen haben. Weetst du, bloos simpel soo aus dee Dinja kaust du haben. Daut daut opp eemol hastich woat die sajen, okay, Johanes 5:24, de Varsch haft mie eent von de ieeschte jelieet. Wan nu 5:24, wan nu 1. Johanes 5:24 nu, doa läsen, nu deit mie daut em Kopp nenbrinjen, wan ekj daut en mienen Kopp ben, ha, von eent. Weetst du? Like, du deist en de Welt soo dee Dinja. Oba wan du west irjentwaut en Numma denkjen hoolen, dan deist du daut soo em Kopp ben. Wuarom woa wie nich Gott sien Wuat soo en ons Kopp ben haben? Du, wie meenen nu 2. Timotäus 1:7. Ekj luach hia no een Wuat, ekj well eent waut een Bilt seenen von something waut ekj aul ea jedonen hab, daut ekj dän nervous mau woa vejäten. Oba daut es waut ekj nu woa. Okay, daut sajcht es dit. Wiels Gott jeef ons nich eenen Jeist, dee ons forchtsom moakt, waut ons Angst moaken deit, oba dän Jeist von Leew un Krauft, un daut wie ons selfst beharschen kjennen. Ekj well die bloos sajen, wan du die nich selfst kaust beharschen, wan du mie nich selfst kloa kaust em Denkjen hoolen, dan kaust du nich to brucken sennen, toom jeschekjt sennen. Daut es krakjt soo aus met een Oabeida hia opp Ieed. Een Oabeida, waut sikj nich selfst kaun beharschen, waut nich een kloaret Denkjen haft, dän Oabeida kaust du nich irjentwua hanschekjen. Wuarom? Because dee woat stupid Dinja doonen, wua du lota woascht, dee woat goanich een Säajen sennen. Un krakjt soo es et en Gott sien Rikj. Saj die Dinja auf, saj, ekj woa nich soo aus mien Fleesch well, oba ekj woa daut doonen, waut Gott fa mie well haben. Okay, nu de latste Varsch. Ekj hop weens daut es de latste. Ekj jleew daut woat sennen. Soo. Jo, jo. Ekj well hia ieescht rauf komen. Mie sitt hia soo schmock von dicht bie. Ekj well een kjlien bät rauf komen. Kjlien toop sennen. Halleluja. Okay. Okay, nä, dit sent Varsch, daut sent sea bekaunt. Oba dit sent Jesus siene Wieed. De gaunz latste, ver hee en dän Himmel foat. Matäus 28, sea bekaunt. Oba nu woa wie mol aunkjikjen, waut daut meent jeschekjt sennen. Waut daut meent jeschekjt sennen. Daut du un ekj nich mea woaren soo läwen aus bloos waut hee ons beroopen haft. Well wie soo läwen aus wie jeschekjt sent. Okay, horch mol waut hee sajen deit. Matäus 28, Varsch 18, 19 un 20. Un Jesus säd to am: Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un opp Ieed. Wuarom säd hee dit? Weet jie, wäa daut, dit nich väaläsen? Wuarom säd hee daut? De Jinja, dee twiewelden. Dee wisten nich, nä, daut sajcht, dee twiewelden. Dan sajcht hee soo dit, because dee twiewelden, un dee wisten nich, nä, okay, waut deed Jesus? Un dan säd hee dit. Un Jesus säd to an: Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un opp Ieed. Dan go nu no de Velkja von de Welt un moak an to Lieelinja un deep an en dän Nomen von däm Voda un von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befoolen hab. Un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt, bat aun daut Enj von de Welt. Dit es waut Jesus noch daut gaunz latste sajcht. Sajcht hee: Kjikj mol, ekj woa veloten. Oba ekj well junt eent sajen, nu go du en de Welt nenn. Nu go du. Nu go du. Nu hab ekj die beroopen. Un dan sajcht hee, daut es dit en Aposteljeschicht 1,8. Dan sajcht hee, daut es dit, sajcht hee, oba ekj well han, jie sellen een kjlien Stootje wachten, ea ekj junt kaun actually met Krauft rutschekjen. Aposteljeschicht 1,8 sajcht hee: Wacht, bat de Krauft äwa junt kjemt. Sajcht hee: Dan got, un got daut ieeschte en Jerusalem, un dan got en Judäa, dan got en de gaunze Welt, un vekjindicht daut Evangelium, un sajcht, wäa ekj sie. Un dan, wan daut passieren deed, dan passieed daut en Aposteljeschicht 2, wua de Heilje Jeist opp dee kjeem, dan hauden dee opp eemol Power toom gonen. Un jinjen en de Welt nenn, vekjindicht daut Evangelium. Wäajen Petrus, dee wist opp eemol hastich, hee wia veauntwuatlich. Weet jie wuarom daut? Un wan wie kjikjen dan, Paulus, dee jinkj opp eene Städ un doa vekjindicht hee daut Evangelium, Petrus doa uk. Un dan jleewd hee opp eemol hastich, Paulus wia een Gott bekomen opp dise Ieed. Un wan hee daut hieed, dan verreet hee siene Kjleeda. Dan wia hee doll. Dan säd hee: Ekj sie nich een Gott. Wuarom jleew jie, deed hee daut? Wiels hee wist, daut hee wia jeschekjt un hee wia veauntwuatlich, waut hee opp dise Ieed deed, daut daut nich wudd oajch rutkomen. Weet jie waut, daut du un ekj, wan du un ekj opp eemol jeschekjt sent, dan sent wie, daut woat opp eemol sea heilich, dan sent wie opp eemol hastich, dee wäa jerät haft, ekj sie veauntwuatlich fa daut, daut waut ekj woa rutbrinjen, doa woa ekj veauntwuatlich fa sennen, un ekj woa accountable hoolen fa daut, mie woat accountable jehoolen woaren fa daut, waut ekj hia sajen doo. Dan weet jie opp eemol hastich, ekj bäta weet, waut daut Wuat sajen deit. Ekj bäta weet, wäm ekj lieren doo. Ekj bäta weet, waut ekj morjen woa doonen. Ekj bäta weet, wan ekj zemorjes oppwak, no wäm ekj forchen doo. Ekj forch someone, dee mie jeschekjt haft. Ekj forch someone, dee mie jeschekjt haft, toom gonen läwen, daut waut hee mie fa beroopen haft. Ekj well die sajen, wäa es hia aula bennen aul jeroopen? Jlikj jieda eena, wäa hia bennen es. Oba lot mie dit sajen, wäa es reed toom schekjen sikj loten? Wan du dise Wäakj noch nich weeten deist, daut dise Welt woat bäta woaren, wan du hia opp dise Ieed best, dan lot mie dit sajen, dan weetst du noch nich, daut du jeschekjt best. Ekj well die bloos sea kloa sennen, väle Menschen woaren veleicht sajen, ekj sie jeschekjt. Un wan du jeschekjt best un du weetst nich, waut to doonen opp dise Ieed fa Jesus, dan best du noch nich jeschekjt. Dan best du noch mau bloos eena, waut beroopen es. Oba wan du ieescht weeten deist, daut woat bäta woaren, wan ekj opp dise Ieed sie, waut ekj doo, daut woat een Unjascheet moaken, dan weetst du, daut ekj sie jeschekjt. Un ekj bäta sie veauntwuatlich fa daut. Weetst du waut, wie haben eene Radiostation aunjefongen. Un daut haft mie dise Wäakj sea aunjeschekjt. Daut dieet nu lenja, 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 lenja. Un ekj well dise Wäakj han, daut saul mau aunfangen. Daut saul mau gonen. Wuarom? Wiels ekj sie jeschekjt, toom daut Radiostation, daut daut woat een goodet Radiostation sennen. Wua Menschen woaren frie woaren, daut Menschen woaren jerat woaren un Menschen woaren Jesus aunnämen. Ekj well die sajen, du un ekj motten weeten, daut wie jeschekjt sent. Du un ekj motten weeten, wan wie nich woaren opp dise Ieed sennen, dan es de Welt nich soo goot auf. Krakjt soo aus David säd: Gott, wan du mie woascht von dise Welt wajchnämen, wäa woat die dan lowen? Waut woaren miene Leppen dan doonen? Dan woaren miene Leppen die nich lowen. David wist, daut hee wia actually beroopen un jeschekjt toom Gott lowen. Wan du sest, ekj weet soo aundasch, dan weetst du eent, wan ekj opp dise Ieed nich wia, dan wudd Gott nich soo jeloft woaren. Saj soo steit, saj, wan ekj nich opp dise Ieed sie, dan woat Gott nich soo jeloft woaren. Kaust du daut, jleefst du daut? Wan wie jieda eena hia bennen woaren, wan ekj opp dise Ieed sie, dan woat Gott nich soo jeloft woaren, wan ekj low Gott. Ekj saj, dise Wäakj woa ekj Gott lowen, because ekj sie jeschekjt om Gott lowen. In Jesus' name, halleluja. Halleluja, doa bowen äwen schrieen saul. Sie jie jeschekjt om Gott lowen? Come on. In Jesus' name, halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj sie jeschekjt un ekj woa gonen. Ekj woa nich oppbuen, ekj woa nich irjentwaut aundret doonen, aus die veharlichen opp dise Ieed. Jesus, mien Nomen saul sest nuscht opp dise Ieed. Wan ekj hia opp eemol wajch sie, ekj jleich daut, waut Charlie Kirk aul jesajcht haud. Du saust sest nuscht soo groot oppjehowen woaren aus dän Gloowen, waut ekj en mie bennen haud. Dän Jesus, dän saul oppjehowen woaren. Un wan dee woat oppjehowen woaren, dee woat nich aundasch oppjehowen woaren, aus wan du jeschekjt woascht sennen. Wan du die bloos hast raden loten, daut es goot, dan woascht du em Himmel sennen. Oba wan du jeschekjt best, dan woat somwaut rutkomen, wua du jleefst, du best veauntwuatlich fa. Dan woat dise Welt bäta auf sennen, dan woat Jesus opp dise Ieed kjennen rutdachen derch die. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Ekj sie jeschekjt un ekj woa gonen, soo lang aus ekj opp dise Ieed sie. Abraham wist daut, ekj wia jeschekjt, un dee jinkj un deed daut. Jakob wist daut, ekj wia jeschekjt, un hee jinkj un deed daut. Josef wist daut, ekj wia jeschekjt, dee wia jehuarsom, even wan hee em Jail wia fa 2 Joa, ooda fa mea wia, dee wist daut, ekj sie jeschekjt, un ekj woa daut gonen doonen, wua ekj fa beroopen sie. Hee wist daut, wan ekj nich opp dise Ieed sie, dan woaren Dinja nich kjennen passieren. Ekj mott daut gonen doonen. Un Paulus, dee wia jeschekjt. Weetst du waut, wan dee von Petrus aufscheiwen deed, waut jleew jie, säd de Har fuaz to dän? Sajcht hee, wäm deist du vefoljen? Dan sajcht hee, Paulus es dit, sajcht hee, well, wäa best du? Dan sajcht hee, ekj sie Jesus, dän, wäm du vefoljen deist. Dan sajcht Paulus, woo kaun ekj gonen, waut kaun ekj doonen? Weetst du waut, rein fuaz wist Jesus, daut es dit, dit es een kaun schekjen. Dit es rein fuaz toom sajen, waut kaun ekj nu doonen, daut dit nich wada es dit woat passieren. Oba weetst du waut, mieeschte Menschen wudden sajen, oh, dankscheen, Jesus, daut du mie jerat hast. Ekj sie soo dankscheen, daut du mie jerat hast. Weetst du waut, Paulus wia nich tofräd bloos met siene Radunk. Dee wist, waut saul ekj nu doonen? Waut saul ekj nu doonen? Un muchten doa mea Moses un Abrahams un Jakobs un Paulus oppstonen un sajen, waut saul ekj nu doonen? Jesus, wan du mie jeschekjt hast, waut saul ekj nu doonen? Ekj woa nich mea stell sennen. Ekj woa nich mea tus besetten. Ekj woa nich bloos unja de Dakj lijen. Ekj sie jeschekjt. Een jeschekjta Mensch, dee tiedich opp. Een jeschekjta Mensch, dee jleeft daut, daut hee bäden saul. Een jeschekjta Mensch, dee jleeft daut, hee saul froagen em Nomen von Jesus. Oh, thank you, Jesus. Ekj dank die fa dise 2025, daut du dän Harn sien Hus, de Menschen, waut doa bennen sent, hast du jeschekjt. Un ekj dank die, daut dee woaren gonen. Well jie aula oppstonen? Thank you, Jesus. Un du nich weetst, waut du saust gonen fa, dan well ekj die bloos sajen. Sie reed toom sajen vondoag: Herr, hia sie ekj. Wäa kaun hia bennen aula daut sajen von Hoaten? Un lot mie bloos sajen, wan du dit woascht sajen vondoag, dan woascht du veauntwuatlich sennen. Waut sajcht dit? Herr, hia sie ekj. Ekj jleew daut, daut du mie jeschekjt hast. En Matäus 28. De Wieed, waut du sätst, dee wia fa 2024 krakjt soo jelich aus dan, wan du daut ut dien Mul rutleetst, wiels daut wia een läwendjet Wuat. Un ekj näm daut aun. Un ekj sie veauntwuatlich, daut dien Rikj woat jebut woaren. Dankscheen, Jesus. Waut west du haben, waut ekj saul doonen? Un ekj woa gonen. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa jieda eena, wäa dit haft entscheit. Jieda eena, waut sikj entscheit haft, vondoag to gonen. Ekj well die bloos froagen, om bloos es daut een Niee Testament doa. Aus du hia west verbiekomen, ekj woa die bloos anointing oil aun dien Head nämen, aus eene anointing, daut Gott die anointen deit, daut du saust gonen un daut utläwen. Ekj froag, aus du hia west verbiekomen, un ekj woa die aunschieren, un Gott woat sien Woakj doonen, em Nomen von Jesus. Ekj saj fire, un ekj saj, go läw daut ut, waut de Herr die beroopen fa haft. Em Nomen von Jesus. Ekj saj, go läw daut ut, waut de Herr die beroopen fa haft. Em Nomen von Jesus. De Entscheidunk, waut du jemoakt hast, go läw daut ut, em Nomen von Jesus. De Entscheidunk, waut du jemoakt hast, saj ekj, em Nomen von Jesus, go läw daut ut. Em Nomen von Jesus. De Entscheidunk, waut du jemoakt hast, läw daut ut, em Nomen von Jesus. De Entscheidunk, waut du jemoakt hast, ekj bäd fire äwa die un daut du daut woascht läwen gonen. Em Nomen von Jesus. Fire. Anoint him un go un läw daut ut. De Herr sajcht, go, sie nich mea bleed. Sie daut Wuat, waut ekj die hab en dien Mul jejäft. Hab nich Angst toom gonen, sajcht de Herr, em Nomen von Jesus. In Jesus' name, fire. Sie jehuarsom to daut. Doa sent groote Dinja aum komen. Thank you, Jesus. Ekj see Licht ut diene Uagen rutkomen. Un de Herr sajcht, ekj hab die opp iernst beroopen, toom waut du saust nenkomen un kjikjen, waut ekj woa doonen. Someone waut diene Uagen haben, dan du waut seenen deist, daut woat anoint sennen. Ekj kaun daut nich krakjt utspräakjen. Du sitst waut, waut aundre nich seenen. Un de Herr sajcht, go läw daut ut, sajcht de Herr. Thank you, Jesus. Fire in Jesus' name. Go läw daut ut, waut de Herr fa die haft. In Jesus' name. Go läw daut ut, waut de Herr fa die haft. Un sie jehuarsom. Sie jehuarsom, waut de Herr haft jedonen, em Nomen von Jesus. Du best beroopen un go, hab nich Angst. De Baste es em Komen. In Jesus' name, hab nich Angst. De Herr haft jesajcht, jo. Un waut hee sajcht, daut es woa, em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dit Feld es reed. Go un spräakj daut rut, waut de Herr die jejäft haft. Em Nomen von Jesus. Hab nich Angst. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Säajen dee. Un jeff dee Krauft, verwoats to gonen. Want see daut waut läwen, waut du äa fa beroopen hast un jeschekjt hast. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus, waut de Herr die jeschekjt fa haft. Go un läw daut ut. Em Nomen von Jesus. Du hast Kjinja, waut doa woaren väl doonen fa Jesus. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Säajen am, jeff am Krauft to gonen. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Jeff am Krauft to gonen. Em Nomen von Jesus. Hee woat nich Angst haben to gonen. Em Nomen von Jesus. Fire. De Herr sajcht, oh, ekj saj, Jesus foat die aun, dee jeft die een Hug. Un hee sajcht, daut es gaunz fein met diene Seel. Hab nich Angst to gonen. In Jesus' name. Fire. In Jesus' name. Go un läw daut ut, waut de Herr fa die haft. In Jesus' name. Go läw daut ut, waut de Herr fa die haft, un hab nich Angst. Baste es em Komen. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Du best beroopen to gonen. Un de Herr haft jesajcht, waut ekj rutjeschekjt hab, daut es goot. Em Nomen von Jesus. Fire. In Jesus' name. Thank you, Jesus. De Herr haft jeschekjt un de Herr haft jesajcht, waut de Herr jesajcht haft, doa woat kjeena opp dise Ieed kjennen die daut trigjhoolen. Ekj saj, eene Schekjunk, waut hee die haft jejäft, un dee Schekj, waut hee die haft rutjejäft, doa kaun kjeena waut jäajen doonen. Ekj saj, somebody well daut aufhoolen, oba daut woat nich schaufen. De Herr sajcht, ekj woa die derchfieren un ekj woa die derchholen. Em Nomen von Jesus. Fire in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you. Jeff am Krauft to gonen. Un waut hee jesajcht haft, daut woat passieren. Sie jehuarsom opp dise Ieed, waut du nu jrod deist, oba jrod es em Komen. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Waut aunjefongen es. Gracias, Jesús, que lo que has empezado. Ekj bäd Säajen äwa Te pongo unción sobre ti. Daut du woascht gonen daut läwen, waut de Herr die beroopen haft. Para que lo vivas, lo que Dios tiene para ti. Hab nich Angst. No tengas miedo. Doa sent groote Dinja un baste Dinja sent noch am Komen fa die. Hay cosas grandes para venir para ti. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Halleluja. De Herr haft groote Dinja fa die. El Señor tiene grandes cosas para ti. Un hab nich Angst. Y no tiemblas. Un ekj saj Säajen am. Y bendición sobre él. Whew, thank you, Jesus. Ja, hallelujah. Blessings in Jesus' name. Bendiciones para ti. Em Nomen von Jesus, waut du die entscheiden hast, En el nombre de Jesús, lo que has decidido, daut woat passieren. sí se va a hacer. Un Jesus woat groote Dinja doonen. Y Jesús va a hacer grandes obras en ti. Un doa woaren Menschen no Jesus komen. Y van a llegar gente a Jesús. Du hast somewhat em Plon, waut du west doonen. Tienes un plan, lo que quieres hacer. Un de Herr sajcht, daut es een gooda Plon. Y el Señor dice, es un plan correcto. Un doa woaren väle Menschen no Jesus komen. Y mucha gente se va a llegar a Jesús. Em Nomen von Jesus. En el nombre de Jesús. Säajen am. Bendiciones sobre él. Halleluja. En el nombre de Jesús. Dankscheen, Jesus, fa aunfangen. Gracias, Señor, para lo que empiezas. Un daut du derchfieren deist. Lo que tú estás pasando. Un nerwes woat see trigjbakjen. Y nunca vas a regresar. Em Nomen von Jesus. En el nombre de Jesús. Säajen am, fell am opp. Bendición sobre él, llénalo. In Jesus' name. Halleluja. Kom mol wada hia. Em Nomen von Jesus, ekj säajen am, jeff am Krauft verwoats to gonen. Un waut hee sikj entscheiden haft, daut woat hee utläwen. Em Nomen von Jesus. Fire. In Jesus' name. Hab Moot to gonen. Hab nich Angst. De Jeist von David es opp die. Go läw daut ut. Hab nich Angst to worshipen. De Tieden, wua du auleen best, de Herr sajcht, ekj well groote Dinja fa die doonen. Em Nomen von Jesus. Fire. Em Nomen von Jesus säajen am. De Entscheidunk, waut hee moaken deit, dee woaren derchjefieet woaren. Ekj see een groote Laump, waut doa woat oppjestalt en eene Stow bennen, wua daut emma diesta wia. Un daut sent dree Bieta von de Laump. Un dee dree Bieta fangen rein aula aun to dachen. Daut es Voda, Sän, Heilja Jeist en dien Läwen. Un groote Dinja woaren passieren. Licht es en die oppjekomen. Un du kaust mea doonen aus du jleewen deist. Aules waut Menschen haben jäajen die jedonen, ekj saj, daut es aufjehakt. Un Jesus sajcht, groote Dinja sent em Komen. Em Nomen von Jesus. Fire. In Jesus' name. Dankscheen, Jesus. Un ekj saj, waut du die entscheiden hast, daut woat passieren em Nomen von Jesus. Säajen äa, jeff äa Krauft to gonen em Nomen von Jesus. Fire, anoint her in Jesus' name. Em Nomen von Jesus, säajen äa. Fire. Waut du die entscheiden hast to gonen, daut du beroopen best, un nich bloos beroopen best, du best jeschekjt. Sie jehuarsom to daut. Go läw daut ut, un bastet es em Komen fa die. De Herr haft groote Dinja fa die, un du best jeschekjt, daut du woascht gonen. Un dee, waut du jleefst, waut jäajen die sent von de Famielje, dee haben noch väl Goodet jeseenen. Un dee woaren sikj omdreien. Gaunz en kort. Doa sent Menschen, dee woaren no Jesus komen. Sie brow. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus, waut du die entscheiden hast, to mea gonen un Dinja derchfieren, daut woascht du doonen. Nuscht kaun jäajen die komen. Waut de Herr jesajcht haft, daut woat passieren. Un de Herr woat die groote Dinja jäwen. Dee waut aula jäajen die sent, daut es verbie. Because du focust nich aun daut, du focust aun daut, waut em Komen es. Un Jesus haft groote Dinja. De Entscheidunk, waut du en dien Läwen jemoakt hast. Ekj saj, du hast Entscheidunk en dien Läwen jemoakt, wan kjeena met die wia. Oba du hast goode Entscheidunk jemoakt, sajcht de Herr. Hab nich Angst, go daut derchfieren, em Nomen von Jesus. Blessings. Gracias. En el nombre de Jesús. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, waut du woascht met äa doonen. Gracias, Señor, lo que tú vas a hacer con ella. Un ekj anoint äa bloos. Lo unciono, ungido. Un daut see waut daut kaun utläwen. Para que ella lo va a hacer lo que tú quieres para ella. Em Nomen von Jesus. Säajen am. Bendiciones. Du weetst, daut du een Evangelist best. Tú sabes que eres un evangelista. Un sie brow met daut. Du best jeschekjt. Y estés fuerte con eso y estás mandado. Jesus haft die jeschekjt. Jesús te mandado. Lot Menschen nich daut trigjhoolen. No dejas que la gente no lo sepa. Jesus haft jesajcht un daut es waut doa es. Jesús lo dijo y eso es lo que es. Anoint am. Te lo unciono. Un säajen am em Nomen von Jesus. Halleluja. En nombre de Jesús. Bendiciones. Säajen am, jeff am Krauft verwoats to gonen. Waut hee entscheiden haft, daut woat derchjefieet woaren. Dusende Menschen woaren noch seenen, waut de Krauft Gottes es, wan du Jo jesajcht hast. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Säajen am, jeff am Krauft, daut derchtofieren. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Säajen am von bowen bat unjen, daut hee woat jehuarsom sennen un hee woat nervös oppbakjen. Em Nomen von Jesus. Hab nich Angst. Go un fia daut derch. Säajen am em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus, ekj säajen am un ekj bäd Krauft derch am, daut hee woat jehuarsom sennen un hee woat daut kjennen utläwen, waut de Herr am fa beroopen haft. Em Nomen von Jesus. Säajen am. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Woo! Na, ekj docht, opp Iernst, ekj docht, woo väl woaren hia no väaren komen, waut jleewen, daut see jeschekjt sent toom gonen? Come on! This is awesome! This is awesome! Waut well wie hia nu met doonen? De Koa! Weetst du noch, wie deeden Friedach Schoo auntrocken? Un Sindach doo wie bloos nu em Gonen hoolen? Wan diene Schoo näakjste Wäakj ea noch schmock von unjen no bowen, dan hast Trubbel. Dee sellen glata sennen näakjsten Sindach. Because soo väl sust du jegonen haben. Wie woaren gonen. Come on, Marieke sajcht, wie haben jlikj deeselwje Aunbaut aun. So, jo, oba weetst du waut? Em Jeist hab wie Schoo aunjetrocken un wie woaren uk kjennen utläwen. Amen. Ekj spräakj een Säajen äwa junt, daut jie daut woaren gonen wieda doonen. Un daut du un ekj doaropp eent jleewen doonen, daut wie veauntwuatlich sent. Weetst du daut, daut de Move, ekj jleew, un ekj well hia nich en Prozent sennen, oba ekj jleew, doa sent mau 1% Christen, waut jleewen, see sent jeschekjt. Because de mieeschte Christen weeten nich, daut see veauntwuatlich fa Dinja sent. Un ekj well die sajen, du best veauntwuatlich. Du best de 1%. Du best de eena, waut de Jo sajcht. Un mucht daut passieren em Nomen von Jesus. Halleluja. Gott säajen junt. Doa felt jie sikj von een kortet Been han, oba ekj kaun nich. Soo nu woa ekj dän auntrakjen. Em Nomen von Jesus. Gott säajen junt. Habt wieda